Whawhelo I le nganga whaaloalo Samoa e lau whitata pua I le ni yaso. E te nane fōi o le mai muanga e pe ona iai. Ia I taimi whaatu tūlanga ina o le whaawawina o le unanga si whanga o le tai fau. Le fōi la ua toi amataria e tu le ni vaenga o le aso. Ia ua o ora mātou whōlangua le aso tofi. So tofi I lo mātou I tūlangi nei ma le atunu ua mātou whai mālo ma na nofo ai. Ia le nei atunu Tele o Amerika. Ia a o le aso whareire I lo tātou atunu o manisi atunu o lo o iai whaatasi le whaitaunga o aso ma taimi. Ia ma salo lava ua matua I le aise malo lo o le tapenanga mo le asautina. Tātou tau whai mawhau whawai pe o na amataina fo e o na tala noa tu e le aso o mawai ma le Polokalame o tea. Ia I tūlanga ese au le whaamana tuina o le asautina I so se tau sanga lapa I lo tātou atunu. Ia tilo atula ia I taimi o mawai. I masalo ape na o le mo Tele se la whai ma fio angai tua. O lo tupo ai le tūlanga le nā ua o le ae mā ua tu whaamatalanga I le tūlanga ua iai le tala whātai ia pia. Ia tua ia la ia no ufo I o lo I tutonua le li o le tauranga. Ia manai a fio anga tua o iai tonu lama o le town area. I le tūlanga fo I le mā ua tu la mātu whaalonga tu nei. Ua se a inga ona te pusa se sua vai I le tae o le asasa. O tele ai na fu e mai le sua vai mai ini marketi o lo o whatawina ai tūlanga I o tau mawha ua uma ona whawelaina. Ia a tonu la o le tūlanga le na ua ia le manatu ia o le o toi mawai la le isi tu ai ngā mawha le sa amo e le au tautua I so mawai. O le tapena ina o whaapusa. Ai moi la tau ala I o tū maua I pēr le naso I fua tāpena pena mo taimi whaailonga ina whapea. Ai mai se o le anga I antu le sāpati o le li imaro naso sa I o tūlanga whapena. Te mine ua le malolo le au tautua e anga I whaatoanga. Ia e tā alawane ma tae na iane I anu mea e te tau mo le aso o
fuo fa ele leanga o le afafai ia o le ta'alau ino o fafie mo le umu ia mea uma fa pena ia wa te manatu ele o toe a nga ili tu pa o ta mai ta i lo lato faiva mo lo lato ngafa tau ave i ona po mai o le o e tata wanga i oi pupu lau fao i te tonu o manga ia o inae e fatino ai le faiva lea ma le ngafa le o ta mai ta ia no mai lo lea sa hau ni e amo le lita wa ia matulanga uma fa pena tulanga la ia le pe o la isiale la adu lo tato Polokalame ia ai la fasta to loto ona toi fa awa wai le o le tato tano anga le amo ngata wanga ma ta ngata wanga awale sautina la fasta to pese ia ma se talo tato te o atu ai lumbo le atu se ave la mal tato fa fetai ioi ele te taua ona muta ia i tato mo tātou ale ina le vaenga. Tātou tapu iatu i le tua i sona vi inga. Tātou ifo me te tano i le tua. Mātou o atu lava i le loto wha amau lalo le li e. I le sila whanga mamana la uafio. Se o mātou ifo, ma o mātou wha manuina, wha ne ina la uafio a wā o i lama na e whaia i mātou. O lo wha tu sapa ia na e whaia i mātou i le ato o toa o mea umalawa e te whinanga loai.
Wa e sila ane ua lelei. Na e tuina lea o le tangata na e fai. I le whaatoanga malo finangalo ina ia pūlea, i le tonu ma le whaamaoni mea uma na e lailoa ai a wā le fōfuanga, ma whaatino ai lo lava poto ma lo mātai sau sili ese. Pita iane ua le olea, lo finangalo na e whaatumuina ai lo alofa tu noa, le fia ma le oli la ufio ina ua tino mai mea lava i le lelei a toa na e finangalo iai. Awa ua pa maulalo le tangata i le angsala. Whapena ina i fo i mai mātou. Mātou lava o le whanau o le foto o le anga masei ma le angsala i la ufio. E whaftai na ua e amane e ina ma e le whaangalongalo ina i mātou. Awa e a toa lo o lofa sili ese. Na e sa ili mai ai lo mātou lei lo loa i le olanga nei. I le maliu whaalama au o lo walo o Yesu Keriso. O le taulanga a toa lea o na le lei mai tu tasi lo na maua lunga le lie. O mawai lo mātou wangatonu i luma o la ua fio ma lo mamalu. Mātou te o atuai. Se i o mātou whaafetai a la ua fio. Whaafetai o na o le whainga taulanga. Whaafetai o na o la mātou wawanoa na ala mai a Keriso Yesu. Wa ia tuu le whaawa o ma le whaataitai e ala ia na poloa inga. Mana o onga le li ia o mātou wola ai whaafetai. A mātou lava o tangata anga māsisei. Whaamone le tamai. Whaamangalo mai mātou. O le au nanga nei la lao lau i kalesia. Ia mai mātou o lo o ngālue ina ma whaatino ai. Ia ngāluenga e te whenangalo ai. Ia ele a toa lava i mātou waianga sala. Vai. Whaamone mātou te tangi i lau fio. Fua i mai au te mao a inga e ala i manatu. Fua i mai au mea whai ngā ruenga ia. Whai eo na mātou tautua. Au na wāu tangata e meise o lau whaafonga anga le li ie. Ma ia hi wai mea lava mātou te whai. I le vi inga o lau fio. Whaamangalo i mātou i mea ua leu maanga salai. A ia e lofa le tamai la mātou te talo. Ina ia e whaafofonga ina mai. Yesu le li ima lo mātou whaola wala tuai la mātou te talo. Amen.
Ia, o le ua mai a le vaenga o le tātou. Whilo inga i le ni aso e tenane fo'i o le whaawawina o le tautua whaiwhaipea al si whonga le tai au fau molo tu pa i Samoa. Ia ai o le nganga whaalualo lava. E whaatalofa, whaawhiloai, maofo alofa antuai i loutou pa ia ma loutou mamalu. O mea alofa lama le atua whaasafua i loutou soifua. O lo whaapena fo'i lana tufa ma lana whaasoa mai i Lenei au nanga. Ai malo le folau, malo le tau atai, sa ma whainga tā o lo tātou tu nunu atu, e oe. O le tā whatolu lava o lana whainga malo, i o na upu whata o to talo na tau whaavae mai lo tātou whainga malo. Ia, e tū mati e lava, ia le pule lava le atua, ia na mea alofa whaasafua mo lo tātou tu no Samoa. O le nāe ngālu roi whatasi ai, ia ai le whea ai. Ia tūlanga o le whatana le lei, o le anganuu, ia ma tūlanga o pūlenga wha le malo, wha temokarasi. Ia o pa ia umalaya, tātou o ia i le atua, tātou te tau pa ia ina, ia wā o ia lava e o ia whananinga mai a mamalu, o tātou ai atuai, ia ina ua ia whaasoa mai mo loutou soifua. E tena ne fo yo i mātou, whaawhiloa i atuai le nganga whaaloalo, tālofa lava. Tono o le ua iai le loloto o le whaatinoina o tofi ma whiau ma whaiva. Ia, o le ngalue ina lava ma le whaatinoina, ma le whaataunuina o loutou walauina. Ia o le tūlanga lava le nāe whaafoe lama i le tangata iai, le parewhianga iai, ma le anga le leo le atua i lana whaasoa i whaiva o le mawhau o lo ina, ia te nane fōi o le malosi i le tino, e whaatino ai, ia te ute ma whaiva o lo outou ngā pāti ai. Ia ai alo mai, o le o nanga le siufonga o le tae whau,
mana Polokalame pe ona Masani ai, o le tatu Polokalame foi o sa A Le Fai'oa, ia, e lautou ono so e foina, ia teinane foi, whionga le whaatonu, o le nei au unanga, ia le sunga i le au Suasua ni atu i le epa, whaafetai li o sua. Ia o le au ma tautua ina o lutopa, ia Samoa, i le nei aso. Aia, a whaia o e te tonu o le malu o le fale, i le maota, i le lawa, o atu langa o lo whenga iai, ia, tātou mafuta pea, aia Manuia lava, ia fufuanga pe ona whenga iai, maloutou pa iai le nei aso. Ia nanga te lea, o mamai, ua pa ia o le atunu, ua vea mapaanga tu mau le nei o nanga, e whawhewha, im whatalo whatua, i le ngā whaaloalo lina yuane, malo lava so fu Manuia lino e va pe ona o fa lo fa fatalo fa tu ya fu rosa papali I malo lava so fu Manuia fa rosa tuli ma va hecta a Lenei a Lenkildi io e a fa tai fa si mai ma di fo ua ma verka unga el ko ingo lo fai io e fa vale tu lo ma lautusi ma lo so fu Manuia fa pe foi ona whaatalo whātu ia Antonio Tovi o Kaisalina tā mati tufunga mata mua pauli tā lofa lava ma lolso I fua Manuia whapewhoi on whaatalo whātu ia ngau menu sālu tā lo sanga Setu tā lofa from Christchurch New Zealand tuala muri anga Tele Malia tā lofa Moral from Gold Coast Queensland I au se tā lia lava whawhetai whatasi mai sui mai Las Vegas e whawhelo e tuet whatasi mai o pele fua papa ia whawhelo ia tu ia whale sina fulawa wha ia nā tapu tā lofa mālol sui fua Manuia tō whine a longo vi I ono semo mawhuta mai Utah o Las Vegas wei ia mālol sui fua Manuia longo vi ia manisi fo I wale maua lo tō whatasi mai ia a olo o maua e lautou sila ma lautou whaafonga mai ia Lenei o nanga whaafetai I le whaavanoina fo I olo taimi tātou mafuta whaatasi ai Lenei vaenga o le aso tofi aso iwa o me ia ina ua taulalata nei le afa o le ono ia le au nanga le sifongo le tai o fau le ua mafuta mai Evelina Walika fa pe fo ia va loa se fuiva e fatalo fa tuele nga fa aloalo ia o le tomaita ia Carolina a John talo fa laba alol so fu Manuia ia ta atul peselea e fa fe lo ia lo ia tuai ia I lo to mafuta mai usimelan fa fon O le faiba sa mea Ua palala talu le matangi O le matangi le niutea O le a ufa amatala O le mafua anga Na fua I le tae ao o tuna I le lalo lani atua Ina ua uma o na whaia, le urua I tamaloa. Wa sila atu le atua, e le fia a tamuna o ia. Ua e dole topa, ina ia pausia ina ela. Wa ato tino le tama, I le mua ngangana ka Samoa. Tina
Lei'ataualetaua I le Fai'oa o le aiga Ai tangi ai ma le whaanoa I le tele o lalatanga I le vai ma lalo ma le saua I na o tina I ainga Aua o loko ta ua o ia o se ipu Sili o na vai vai o ia o se lango lango sua ai le o se polonga I le ainga le ina I lau atina uata uta ua I Samoa o loko tu sia se tina le sili lona tau I penina Aua le ingalo le tama o ia o le ulu o le ainga O sia lango lango sua e tau lau ai se maputanga Tina Ulo utai au le na Ele I Fai'oa Ele mapua anga O lau tiute Le lango lango sua I le tama Ele o se poloma I le aiga Tina O lo utai au le na Ele I Fai'oa Ele mapua ana O lau tiute Le lako lako sua I le tama O le Fetalaiga O le aiga Ele o se polonga I le aiga le whawhiwhianga tapena le lei a le whairi lau I loa fu I teime o mai le sunga ia I le la aude le Lei'ataualetaua le watea polata I vau smekt ia mana I ona uso le nā sa whaingoaina o le Sams ia ma le tasi la le nā pese sa tau ua ai fo I nā ona pō ia o le pese na whatuina whapitoa mo le aso sao tina e pe ona tāpena pena ai fo I la sao tina I le netu sanga nā la sao tau whafonga mai ai ia ina si ufonga mātanga o fio le fionga le minista ia a vea fo I makama pese o le whairi lau I roa le Sams I ona po mai yo e kālingia le aloa sol ia ina nei te ia au tau whapeane na ar whawhau pusa kaloma ia e le ai e ano noa I mea lo wha le atua o lo wha o lo ina I fo I le soifua ia o lana fionga I le la audia le Lei'ataualetoa le sunga I la audia le Lei'ataualetoa le ua tea polata I vau fosi smit Whawhirai whatalo whatunisi fo o le atunu o whata a mafuta mai ia whapa ia whi pole ai tasi fo o mamai ale ni o unanga o mafuta mai ia pe fo le tumai tai alua tapu Bradford Catalina lau fau tele ma lo lawa le soifua Manuia o le whawhirai ia lata loli Ezekielu Andrew Ezekia sorry lata whawhirai ia Andrew Ezekielu telea po telea ia lili se misi ma lo le soifua Manuia
Whawhelo in whatalo whātua i ma whamanuia atu la sao o tina i le mafuta mai o le fionga i angana mana i pole Fetalaiga fo i alua le pou e tueni no malo so fo Manuia chief ia ia moni le o le ngole na la tu cassette o le recording le ala waenga za pu il temi o cassette se le yo mai CDs malo se o le no ai fa ftai o nai ma ua mai le fionga ngalu ia alo fa tele atu fa Manuia atu la santina Kolita ke Ioane went malo la mal so fo Manuia va pe va fa velo ia nese tiara na lia jo po ia jos Maria tunai ta lofa malo la mal so fo Manuia fa pe fo e on fa ta lofa ya Katrina lau fau tele malo Katrina ia le foi lau fa tasi mai a Maria tunai po Maria tunai moni ia ai io e tele ani tala i le aso tina malalantu tapenanga ai mo le fia fa sauina o le tatu temi wa o le ua te lusu man fa minuti tala fitu le tu lai valu temi California ia e mafuta mai fo le sunga ia Lei'ataua o le tatu o Masani o le tatu Polokalame ia e pea o no tu silfia mta upu fo i o loo lunga ai fo ia manatu malangona i Lenei vai tau ia e whapena winga o le uaunanga io e le tūnala e valu ia o le whatasi mai ai ia le sunga ia Lei'ataua Nielsen Petersen ia pe ona Masani ai ti penny ia malia ti penny o le ale mawhai ona o whaaleo ia lo whaayu o e whai asi whaavale vale e whai kau aku initials whapea ia pole toa ngangana fo i le ua ta tele ai lungo tustu singa o Facebook i nei aso whaamalulua toa lati penny pe ale aton o whaalewina lo suafa ia walawa ia le ti ma le penny ia o lo suafa ia o te whaafeiloa ia toa ima o whaatalo whaatua i le ngang whaalualo Lanta ape malo la rosoi fo Manuia fa pe fo fa fe lo in fatalo fa ya emi semi malo fa fta la lava fa fta ema tu sai o le fa tsi mai pe pine navy ya po navi fo mai tu loma tal fa lava advi malai ti tu fele ya mai mo mai Las Vegas talofa malo tu fo Manuia e nei upu o ngana ana tatu tunu o upu fo e Masani au na pe e lo tea tau talangia i le taimi o sila fa inga se fa alo lo e ai al fa alinga o manatu e po ni tal noanga fa samanoa foi e la ngona ya upu ia ai ona ole winga o le tatu Polokalame o se fautua o se tuolalo ia fa tase ma se fa manatu io ia ai fa pe fo i o lo ia inisi o lo lantu tama wina ile talu foule nei o maolatu fa peane ai o le moni le ma le saonga le o le fa le wino ia o te fautua ina ia o tatou ma fa lo loto ina manatu tatou te fa sao ina ai se mea mo tatou fa peane o le moni le ia ai mese lava i le talu fau te tawao na iai se sa ili linga ia manina e fesile fai ele tele lani upu o tau mawhai tātou te tala noa iai pena le luana i upu yo o le upu le o faa
Piu whaafangongo tangi au. O se upu fo le tali ai e maua le taimi o le whaatūlima. Ia, ai tenane fo o se ua fesilingia e se tasi se isi fo i tangata. O upu la ia e whape, o le vai ane ma le vai atu. O no foa ma o whaalongo o nei, o whaia si lewa. Ma whawhau te toa po le ase tonu, se temi tonu, e ala tuai ma whaofia tuai se whautuanga foia se whaamanatu. Ia, le angai, o isi a upu sa tele ina ta pena e le au mātutua e au ina i te tonu a putua aonga. O te manatua e ala, ia, isto ina fo ina whaapana mana mai ina nei upu. Ia, wālua rulapa. O wapea, a whaina i le naunga le fo i whai aonga i longa o le anga nuu, teimi o mamai. Na te au ina i mātou ina i au mātou whaawa wina i nisi foi. Ia, ai se ala o le au sanga Afiafi ai pea o le whasoa. Me se a upu ia o le vai ane, vai atu. Ia, ua e se su mai. Ia, le nei fo i ua o mai vai ane le saunuanga. A pe upu na vai atu le Fetalaiga mau i lau tofa. O le upu lai pe a mata i le spelaina o le vi a e nu e. Ia a le ane whaai uai o le atu. Vai, atu. Pi o le vai ma le atu. O le vai ma le ane. Ia, ai... o se upu ta talawhiangai vai ane, vai ifo. Ia, pita tele i maua tele la le vai ifo. Pi upu ana e Masani o na ta ua e nisi fo i tangata, e whaafitai fo a rosa i le fisosani mai. Ia, leo fo i la ua mafuta mai al sunga a kiri an pasina. Ma rosa e fo Manua ki tiona. E pe o le fesili. Wa le maona e tala au mai. Ia, alua tu le tali. Vai ane ala ua fionga. Vai atu la ua fionga. O le vai, ma le ane, vai, ma le atu. A whapea la upuna. O le ala le wingo le vai. La le wingo le upulea. A whapea o le tātou te ave o se anganga whaaloalo. Anga i le ofisili ngia tātou. E se whaamalama mai ala pe a whai o se tasi fo ina te o le tātou o mafuta e sila fia le lei wingo o mea ia. Tātou tau whai whaasoa whaatasi. Po le ala le wingo le vai. Ia. A whapea fo ila tātou ki tali e se tangata ofisili ngia ai se au o le na o le ane ai. Ia pe whapea le tali vai atu. Ai se au o le na o le atu ai. Ana whapea le vai atu. Sau fo se alua vai atu. Ale angala pe o se tali e whaaloalo ai i se tasi o loo tala noa. Ia po se fono fo. Walua se manatu ia. Whaftai ua pe o le upuaranga e a makai manga ku uma. E fau fo i le whaalongo atonu wa lewa tausanga. Ai pe o le folosanga a matane o so whaftai mo le avanoa. Alura whaftai mo le avanoa. Ia, la o muri la le upuro le whaftai mo le avanoa. Ia, whape o se folosanga whaftai mo le avanoa vai ane le sunga whawhengainga ma vai atu. E fia manino la. Po la le wingo le vai. La le so tanga o le whaaloalo o le tali na ave. Po se folosanga foi. Ma le upule o le vai.
Ioi. Ia Manea tele ni fina ngalo wae pe o upu ai o le ua whaongai ni ona po. A wae pe o langona maulunga matumu i langona o tātou Polokalame. Ina ia o ngā tusa ia pāleni le saunoa Fetalai i upu. Ai o lo manino le lei mamala malama i upu o le a saunoa po o lai o Fetalai ai. Whawhelo in whatalo whai a Marisi Moti. Ia tēnā ne fo e o le whatasi mai o le wharetue a Pula Smith. Tālofa lapa. Mei a Vito, ia, malo lama. Whapea fo ia ona whawhelo i le ngang whanalo i a langi. Tai nefu mote. Malo lama. Whawhtai le whatasi mai. Nora Swarka. Malo whawhtai. I le mafuta mai fo le tātou Polokalame le nei aso. O le mai ane, o lona winga, o le tūlou lapa. Manuia, matongo fie. Ia, vai. E pi o le upuane o le vai. O le ane fia tūturi loa, pe o le ane fisutai. Pe le o le vai le tā uai le itu o le tātou tino, e tātou te sāwavari ma tutu uai. E le o le vai lea. Whaamata o le vai lea o le mafu ai uai. E paua le ia le ainga foi le whaare mafu fau i mea o no e whaonga ina le upu leo le vai. Ia o vai o le tangata. O vai o le laulau. O vai o le nofoa. Ia, whaatasi e lama manu vai wha o le whonga ele ele. Ia po manu nini i fo. E tau ia mea nai whioa iai o vai. Ia po o mea whale fo i furniture sa le ainga. Tau mea nai tutu oi o vai. Ai whawhela ona whaafso tai mai i le nganga whaatulou lea. Ia, ma vai. Ma vai. E pe o le finangalo lea o talenga e adu le pou. Ai mana ia la pe a whaalau tele mai, brother. Nati voa. Tā lova lau talenga se foina o se o se tau le mau atu. I think o le maa o whaamtalanga. Malo nati. Malo whaaftai. O le ase i tau a mai pea ia langona o le tātou au mafuta le nei aso na toi fo i mai le lo whenangalo nati. E o tavu i arona, whaaftai, le whaatasi mai, whaafeilo e tue langang whaalualo, o lo u whaamaulalo ona o mai, o lo o pito i lalo o le tino o le tangata. Ia, malo, whaaftai mo le whenangalo whaalia pula. Io ia ana o le tau mwhainga lava langa e tele tatum tau puma. Ai, e pei o le whaamana mala maina. O le vā o le istangata ma le istangata. O le vā whea loa loa i o tangata. Le maua mai e nati. Whawhtai nati. Ona whaapea lea o le. Na e susu mai ana whea li. Ia tali mai leo le ua whesiri. Vā ane lava. Vā. Nā le vi a. Whai mai toi ina na paua leo le upu na amata mai e le. Whaungo upu o le whetau se inga o le vā whea roloa. E tali ai ni. Nā le vā. A o le ande lea. E rifea ngai diskangaka. E wha atoa i nai le ngā luenga a le veape. Io. Ia no e pia o le mafo anga o le
O le fesui ai o upu o le tātou ngangana i nei o na pō. O le whaalongo. O le wā ani, pe o le ua whaapea ia le whaalongo o le vai ani. Ai ona o le la fonga o le upu le ngangana tautala e pe ua pipi ia i upu. O le wā male ani. Le nāla ua te ia ua whaapopo e malesi matai tusi le nāo le e ona pe ei le ua vai ani. A le ngangana ia o le wā ani. O le wā whea loa loai. O le tangata e ana le fesili. Ma le tangata o lo o maia ne tali. O le wā whea loa loai le. Ona whaapea wā ane lava le saunuanga. I peta oi foi le atu, o wā atu lava. Wā e lupe. Le saunuanga. E peila i ese senga o le mai lupe, le saunuanga, e tueni, I mean, ngaru mane mana ma, le uputali. Ioi. Le anga e pe o le vai lupe. O le ua e so sofaina, ia le wha amatalanga, a o saunoa se isi, ai le umal saunuanga. Ia, ona a mai no leo o tūlanga na e pe e tā ua ai le upu le o le lupe. Ia e tasi ale. Ai a lupe la le whaonga. O le langona o lo e fia whaali. Ua mafuai. Ona e so sofa. Le tautalanga le istangata e le mai. Ioi. E tusa o mana onga fia whaali. Le mawhai fo e ona o tātou whaupuina. O tātou langona o lo lupe. Wa ina ile ana ngā upu lea. Sa lupe nei le lafo a lua le mana. O langona, o manatu, a le ta o le lupe. O tātou lava singa sa lupe. O manao. Wha leo. Ai o leo ua pipi i ai male e. Ia ona o upua ua mafua ona wheliwa i ma whesui ai. Ona o le whalongo. Ale talu fau. Ua whasi lewa le kalkalu fau renga suia mea ia. Ale whasase ina i alo tātou nei talu fau. Ai o le upu tonu ae pe ona a mata atu ai le tātou Polokalame. Nganu mani mana ma pa i o le tātou au Afia. O le vāane, vāatu, vālupeina, ne saunoanga, ne walupeina. Ioi. Ai whawhitai, matangofia lea upu e o mai lupe maua. Ia. A o upu ana e pe o le ua momono o tātou whaau popo i aile e. Ai lei o le vā. Vā lupe maua. Oni mea sa la vasi o tātou mana onga sa lupe, a le ua maua. Nā le maua lea, ua tino mai, ua Manuia, a tātou fuafuanga sa lupe. E le o le lupe voi lea e olo tū, le Tafa, le Petersen. E le ai o langona, o tātou wha moenga, sa lupe. E lupe fo. A vena, Nora Swalka. Le ale o le avena po le saunoanga i lau fionga. Ia, e pe o le amatanga na o le vai ane, o le upuale o le vai ane. Ia, e pe o le upua na o au ina mai ai. E le au mātutua ma le au tūra toa ua ma vai atu. A e pe o le whaalongo o le vai. Le uwha popo e tātou le e o na vai ane lea. Ia e whai mai ngai ko inga ngā o inga nganga zamo e le inga o le vā.
Vaane, maatu, ioe, o te vālupeina, le o vailupeina, ia, vailupe maua, a le vālupe, o le whea loa i o mauli, o le tangata, lea sa whaololo maau lea tua, ina ia fisosoani mai whaamoemoenga, malama singa, ina ia tau lau o le whaamoemoe. Whawhea loa i. Ne tonu asa waia ia kiaro, o le tātou whawhea loa i. A iei o tātou whaamoemoenga o ni tūlanga fo i o lo tau pule fua. A o la i le aso oa tino iai o le aso lea ua tuupoina e whaatau nuuai. Ia, o lea ua valupe maua. I le vāwhea loa i o le mauli o le tangata sa no ai lana whaatonga i le atua e whesoasoani mai. O lo tātou vāta puia ma le vāwhea loa i ma lo tātou tuana o tātou whaololo maau alofa mai. A mai manu a wāna whaamoemoe o lo la vasi. Lea la u whaamanantu mai e Jacinta Sela. O le vālupe. Ia. Ai ono nei aso ua kako masangi ai lea o le vailupe. Vailupe maua. Vailupe sa a. E mafua lava ona wha. Pea tātou. Mea tō tino mā tātou aseta o i tātou lava. Ia ai. E pe o toi tō manatu i nei tō i nei teimi o mawai. O upua ia sa awa o i nei. Le la we langona o si ufonga o le tai au fau malana au nanga. Ia se toi tau whaatepa iai le mai. Mawhea loai. O le mawhea loai o oe ma le tangata o le a e tali iai. Ia sumai o mtara mai au. Ia pa ia whakawhara mauka maani le pa. Ia. Alua. Ai oro ina le hutare a le Fai'oa. Ana vale le hutare fai mea. I le ngangana ua iai ne yaso. Awa e le ifu iseng langana se langona e whao malo i mea ua Masani ai ne yaso. Pa ua le tofi ma le tiu te o le siufongo le tai au fau. O le lafofa au falatu. Ina ia tātou turi loa pea e tūlanga sa tapu e mai ai la tā ngana ma a tā upu ia i teimu ma mai ia ai le whaau tautanga ma le tō whaa le tangata ia o le nai whai le isia nganga le si ufonga le tai au fau e na te sofa ia tūlanga whapea o le Masani ai ia e paua le tūlanga e pese atu ai pea le au unanga lo wharuarisi ia o le whaamana tōna e kaku kūlanga sa ia i te mai. O le isi upu o manatu tātou tala noa iai. A mai sau tau whina le upu le o le whaapula-pula. Wā se tau talanga fo i lea po le alama se tūlanga o lecture i se isi po sāu noa ai. O na whaapea lea o le langona ia. O le au tau whai tau whaapula-pula atu ia nai manatu ia. Tau mawhai e whaapula ia. O nai manatu na le e whaapula-pula atu. Whaamata o moni le mea o i le loto o lo tau mawhai e au mai. A whai a o le tāpenanga a toana ta pena ia le lei ma ia mauainia o onga mai nisi. Ni le sona ma ia o ui nai nisi. A le e watu le wha matalanga ia. O le tātou mataupu na o le tau wha pula atu nei langona ia i nei ina ia mauai fo i se Suasua ina. O lona winga, o se tāpenanga sa tapena a toa ina ia le leio na
whaauru whale I whinangalo tangata. Ia o lātou awa oina I fo ini lea sana whau. A o lea la e momoli a koe le upu lea o le whaapura-pura. Ioi. Whaaftai a orali ia tu sai foi o whaamanuianga. Alo lava le whaatsimai Nick Paula. O le kako whaonga inga o le ngangana I upu whaaloalo ma le ngangana tautala. I la tātou anga nuu I upu e whaonga I la unga pei foi o upu palangi. E whaonga e scientist e whaingo ina ai la tu susuenga. Malo Nick. Jacinta Sela. Whaailoa pe whaamanino. Ia. Whaamata la ai tau whai Jacinta e wha I loa ma whaamanino. Ia se vaenga o pongi sā ma le mana malama I nis tangata. O la sau manatu I lo whaonga ina o le upu whaapula-pula. O nai manatu na e whaapula-pula atu e whaailoa ai ma whaamanino ai lo tau pongi sā. Pe a whaila o le o whaonga inga ia le upu o le whaapula-pula. I whai upu lea. Ai o amai ai la le whaailoa ma le whaamanino lea wa e soani mai Jacinta. Ona o whapea ro lea. Ia, o nai langona na o le tau whaapula-pula atu e whaailoa ma whaamanino ai loutou le mana malama. Se e soani mai la Jacinta. O atoa le momolinga o lau tāpenanga ia whaailoa, ia whaamanino, ai whaapula-pula. Ai aveila le upura whaapula-pula. Ia, na o se fesili atu. Malo lama le whaamalosi, whaaftai vaiu. O le sao o ia, o le sao a ia, o le upusu e foina. O le whaapupula. Malo, whaaftai. Sosan mai alua tapu, whaamana malama atu. Whaapula-pula. La tonu ala se kako mai ala nga le upulo le whaapula-pula. Tati ala la tonu ala wingo le upulo le whaapula-pula. A o le aso na tino mai. Whape I o na whoringa. E pe ua matu whape nā le fasili na ia tau tatala mai ia. Nick Paula wa uia o longa winga. O maka ele malie le vaai ma le pupula. Malo Nick. Manuia atili, Leia atili, pula-pula. O lona winga, o lau ele Manuia. Ai koe la lafo aku e maisi mea I whaamanguia akili ai. A le upu ane o le whaapula-pula le tau tultuli. Pe fōlinga I whaamara malama atili I oe se mata upu ua whaingatā. Malo, whaaftai Jacinta. Adonai mai lata talai manu. Vi ela tu whaaftai. I lea tua o lo maua pea lo soifua laulei. Whaaftai malo soifua Manuia. Whaaftai foi. Mo le tūlanga e peona e saunu iai. Nā whanua nea le auloto o le upu sao o le whaapupula. Ai le sao ngā upu o le whaapula-pula. Whaaftai malo na whanua. Nā tivoa tau wha mamala e le o atoa le winga tonu o se whaamatalanga. Manuia. Whaaftai I whinangalo ia o whafonga urungia. Malol soifua Manuia. Tau whaamana malama, whaapupula o se whaopunga. E whailoa tuai se manatu o le nei tu e Suasani mata upo soa laupule whinangalo whaalia. Malo, o le whaapula-pula tau whaamana malama. Fia whaailoa. Whaapula-pula, whaasulu. Ia,
Malo whaafitai, ia fofoa urungia, o Marietta P, Fam Semi, wahi ule ua whaatasi mai, sungalu leota, whaamale tui loma lautusi, malo lama le soifua Manuia. Whaamole mole lama ai le upu lea tata longo pea ma se whau, ai whai mai isi e se le whaai unga, le whaawinga o le upu e leo se longo, o le longo ona o le tama lea o ma se whau, o langa ngā luenga lea sa whai i le fono o le nuu, o le kāinga lea o longo, e longo ai vai, e lango ai vai o ko inga, o le fono se i tūlau, e sa ape se whaamone mole, ia, o te le mawhai ona o aweluaina ni mea, whaamale, ia e whaamale ulua, se umaleisi mea tasi, ia, ona whaile pe la mase taimi tātou te toi tau a mea ai se isi mea, e whaamale ulua tu. Si kau whaamahe aku se vaenga lei umarilei, e whaatai mo le whinangalo. E au le tavu i arona, o sa umanatu i ai, o le upu, o le tau whaamalamalama, po le whaamanatu foi. Malo whaatai. Onge tele a pulu, whaalau tele te isi, malo whaatai. Alofa J.N. Yoka Peta o Lango. Lono winga e Lei'ataualetaua le whaapula ina o se mata upu i tau whaamalamalama. Malo whaatai. A inga le lei a ma whaipula. Ia malo. Ai se kele ongi au whaipula a toni se whai ma whaasoa mai kako whai. Mana ia whai e isi whaatale tau whaamatana rai titi ale ma whau whaatai toni a soli. I le fwoi la whapea mai ngā winga. Whawhei loa whatalo whatu ia whasalafa e milio. Mana ia rwhina ngā lo mei, Evelina, pei o se mea fwoi lea e kaumu whaisitasi e whaamalamlama, malo whaafitai, o se mata upo whaingatā on soa lau pule e malamlama iai, ia malo whaafitai. Whaapula o le toe whaamanatu pea, o le isi o na winga o le toe au mai pea, pe toi whaamanino atili. Malo, whaafitai whaam. Numero mua fiso, whaamalamalama wili ili. Malo, whaafitai. Tai lava numero mua. Ale ai loa. E usua maka pula, whaapula, ma whaipula. Ia. Koe koru angi ngā isi uso koe kamwhai mai e sam, ia atoa. A whaam. Malo, whaafitai. Ioi. Na tātou peselea. Ia si tātou toi sa ili ai nisi whaapula. Ia on kakuanga ilo le wha umane vaenga. Leo le fungala a o sarona o lo ola e ino le lofa wa sengia de Laolagi o la uma na be a tasi le fungala a o sarona o lo ola e ile lofa wa singia nele Laolagi o la uma na mea e tasi e fai pea ma uva aina le mama o lata ua whengaia o lo toto na whaamalingina ina ia
Magaloaita E fai pea mauva aina Me mama o la taua whengaina O lo totona whamanina Ino ia magaloaita Ola tu si mua mua na o mawa Pele e a malo tau le tawa Ai ai le mea lilo wa e misia Ua tu ua o lua I alofa Ola tu si mua na o mawa Tele e a malo tau le tawa Ai ai le mea lilo wa e misina Ua tua lo lua I alofa Se wa tua lo lua I alofa Se wa tua lo lua I alofa O leo ua se folo mare 2 minute te ai nei tu lai fitu. Tau tua pea no whare se o si whonga de tai a whau. Ia e te nane whai o lana Polokalame o sa Afiafi whai oa e pe o no tātou mafuta ma whenga iai Lenei aso. O leo ua te are fitu ia a ua taulanata mai whai ia au o pōngi sāma o pōri uri e Lenei I tua California I saute le ai o Long Beach e pe ona o mai tō ngā ruru e tuai. E rua vaenga tātou te tō mā natu I ai o soifuanga o tātou Samoa. Ina ua o tātou whelaflafua I ma whewhasoa I o tō whenangalo. Ma le tau mawhai ato o tātou Polokalame. Nei upu I o tātou ngangana tātou te mawhauwhau ati te pēa. Pēa ona whaaleo I nā tu pēa se vaivainga o nau tō au auna ma le tātou Polokalame. E leo I nei se atoa. E le ai fo I se anganga e whaatonu. Pe whapea wai ai mātou se tonu ma se ato toa. Ai na ona lafo au whala tualanga o te le a swinga e le ngata ia upu. Wai e swinga I nei ona pō. Ai e iei fo ia ai anai manatu e te tau ona o tātou wa ai ia I swinga ia. A tonu ua whai I langi fō launga I lātou na whai a swinga ia. E au noa ma se wha amala malamaina mai. Po se wha apupula ina mai. Po se wha apula ina mai. Po le ale winga o ia swinga o lātou sui ai. Reo e. Ai na ona tātou mawhau a tili iai I mea maona taunu unga. Maona whisota inga tātou te vāno no fole le iai. Ai o le tūlanga ia ua tapena iai le mawhau o le tangata ia ma le vaenga e li lifa iai le na whaamsinonga e atoa iai o na langona. O le tūle na e whai. Ai te taua ona o tātou mai whaatasi tātou te
mulu au foe mo tātou whetuwha i e suinga. O vaenga la i e lua ia na uta ua atu. O vaenga fo i e o le wha fiti. Ma le wha vi. E ei winga na ia e tātou Samoa. O le tangata loto maulalo aia. Ma le tangata e ti ngalava na ia te ia me alofa ato toa e wia ina le ato tota penanga le tangata i lona soifuanga. Ai ua alofangia le atua e sa ati e ana me alofa wha le mafofau. Po alava nisi ta penanga o le soifuanga nei. Ona manatu ai leo nisi tangata o lawa i ore mea. Ua wha oloina o i mea. Ai atau tala mai ama o tātou whelua i malitangata leo o tātou wa ai maa ua lunga i ai. E wha fiki mai a. O ina tātou te iloa ai. O le tangata leo o le ua iei mea alofa le atua. O le loto maulalo. A whapea fo i la o stangata. Ua o tātou fia whaalongo pea ini o langa lon, ini o na langona, ni o na manatu. O le tangata toa nuala na te whaongaina le upule o le whaapula. Aioi. E peila una o tau mawhai e ta talala tātou mata upu. No whai a te a mai alana o le winga o le upule o le whaapula. Aioi. O le whaapula. O mai mua la o tātou o whafonga ma nai o mata. Aioi. A tātou o tātou te tāwhawhao i le. Whatete ia la se no se fio anga fo i le lau one. I le atu Samoa. Ioi. E mawanai lo mantou nuu i sa napu. Le isi lea fio anga lau one o le atu Samoa. A tātou whaasolo fo i la i le motu i sa lafai. Alu atu lai i i na ia moa. I na ia fio anga na o sa i pipi. O lano. Fia isi a fio anga lau onge i ngai i le lau le leio a moa. Wasanga. E vevela lole la i le taimi o le auki. A e sa vali e tutonu o le ai o fio anga ia, le mātou nuu. Ia ka ngai voisi o mako moko i mangongo. O le isi le motu lau o neone, fa pena fanga. A tole, ia o fia e lau onge safoko. Ni te iau tō whapea o le o nofo i Amerika o kere iso o ia Samoa. E oi, o te manino o inai fia foi. E le fale, tanu beach fale. Fele fio anga le na. O le sila na fio anga la unioni. Le il tanu beach fale o le manatua le ngo sia fio anga. Evelina sao. Sala ilua, pua, so le etu kele me, ia e monia, sa, la unione fo inai pua, manase, sungaru, ioi. A koukanga ila i lau, a tau savalia le taimi o leo a uli. So le senga ia o kamaka. Le reflection nga sa o le langa i leo unione. Ele ila maila le ungengi ai, se ale, asa vale me. O inai pi tau whaasengo ade vai, kau pula. Le mena e ngō de wha pula. Aisea, o le ato le leo na popula le mata. E o fo ila i se mōri whangu taipe o na tā ua mai le whinangalo fata, siriwa, Manuia. O se mōri whangu fo ile
e whenga tāona, o na maua le mana mana mo matauila i o kako masangi ngai. E tau pula pula. O lona winga, e leo whetau i le ma se mea pula atotoa. Awa aila i tangata na te whaongaina le upure nā, po le alawa le māneia, matua i oe o tātou loto, i le mātango fia o le launga, se tautalanga, po le alawa se speech a whai, ai whaonga mai le tangata o lo, iai le loto wha maularo. Na te amaia le winga wha fiti na o le soifuanga o le Samoa. Tau maua mai le, o tau maua mai le, wha pula pula. O lona winga, o le ana te sila fia le matua i le lei o lana tā penanga o le, nā lapa. A mai la le wha te tainga. Le whaatala noa ina e le Pro TV malana Polokalame o le tauta iae i whaiva o le talinga i a asiata. E nei e whaatala noa ina mai ai le minista o tupe. O le a sau whaafonga. O le a sau whaalongona i lo loto whaamaria ina lo whinangalo. I mata upu sa na o whaelonga whesiri te Tele la masai ai. Sa le mauti noa po whio iei le saumana. Ai ina ua e whaafofonga i le i tali whai tau o le minista o tupe. Fetalaiga ia timu ia, lau timu ia. Na matua i whaamalia ina lo tātou nofo ngā lala ma le pongisa. Ale ale upu no tātou whaanongo ina ia lau timu ia na po. Whaapula pula. E li whaapea mai ia lau timu ia. Ia o nai manatu nai whaapupula atu. Leanga ana a mai ia lau timu ia le upu le na. E atangia mai e maurunga le loto. Ioi. A le tangata o lai wai ai le atoa o mea lofa. I lona tūlanga o ia o le tangata whainga luenga le atunu. E tā pena pena ina ia tumura na utu. Malama lama ma maninoa i lana ngā wheau mana ngā luenga la ua whai. Pe whaafua se ia tūlani whesiri e sau lava le kari arka ngaka. Ngā lue wha maoni malama lama manino umai i mga vai ese o loa ngā i e lana ngā lue. Malana ngā luenga mane matafa yoi o lo whai. Lua kua mea whaafua se ia sau le kari. E makua i malia le loto. A toa le tapenanga. Ara le upusa ia whaonga ina. Whaapula pula. E pe a manatula i te tonu o le potua onga. Tātou te whaalonga i upuna o whai mei le whai aonga. Le hai. Tātou te le mawese whaapula pula. E a mai a toa. Le anga o le no nofo ta miti o le vasenga ma le whai aonga. O le utu vai uma i ta miti. Sa saa mai le vai le na. A wole mai a whaapula pula inga le vai. A mai a koa makua i whaapupula mai le sau a koa le vai. Ona ese ai role ma tūlanga e pe ona tau mawhai atu. Ua tau maua mai le manatu o ma le aunga atoa o le. Whaapula pula le au whai. Le isi ngā winga. Ia. Ei longa i sura pola toni le mea ngā whaapula pula ngai le au whai. Whaapula le au whai. Na o ma ona ma whaamaria ina lo ta fia ai ma inu ini tali ina ua saunua i oi. A tono le nā e te maua kia roa. Upuna saunua i ele fionga ni minsta. Toa ia uma ia le isi vaenga a toa o ta penanga o ana tali. Na whaamaria ina i lo fina ngalo le nā wa e saunua mai wa e ma ona wa whaamaria ina lo ngā lala.
ai te tau ana e o toa mai le upule nana sa unua e ana po. O le whaapulapula. Whaafiti. E li amaya atoa e kako ki ka ua uma kia roma le lalolangi whaafonga ana po tātou ki tā ua uma tali ana mai o matua i malielu tātou ngalala. Whaamuriina. Ai pei ana i se atono na matua i feel confident for ia le fionga le di whaipule i ona langona na mai aisea. Leanga o le tangata o rana matawhai oi lea. O le fwoi e nguki mea i, le se e tono laura wafono lea. A tono na whaamaria ina fwoi lona whinangalo i ona langona na tali e fesili Lenei e tā ua e whainga dā fesili ale. Fetalaiga fwoi le vai malai. Ai li a mai e se anganga whaavivi. E pe o vanga te tele na e lua neno o le whaavivi ma le whaafikifiki. Na mai la vai ala maulalo. E whaafiti e ia i ona langona. Ina ne i mao lava se isi. O le whautuanga rena. O le ala va se tātou tāpenanga ua atoa. Nā se tātou tāpenanga tātou te manino o matua i le lei a koko. Ia, ina ne i o te iwo o tātou whaafia ina ma tupu ai lale whaangai e tia leile na. O le whaangai e tia vale le nā e tātou te whao ina ai le vi inga. On whapero le a nei ua vi ia o e tangata. E moni. Ua vi ia o e tangata. Ina ua malie le loto. I lau tāpenanga. O le ala le mea o e whai whawhiki. Ai ave le whaafetai i le ona vi inga. Whaapulapula. Warani i eisesi e whapeane o se upu whaali whitaui. I oe. Ai tātou te maua ina. Le tele male anoa e wa akakuanga i ngai ro le loko o kakou. Fesuia ingo tātou o upo le tātou ngangana. Ma le kau whaapaling ingo le kalama o le kakou ngangana. Ia. E le ilanga ese ina ia mga vai o mata upu ia. Ade o nanga le siufonga le tai au fau. O le tātou a Polokalame o le sa A Le Fai'oa. E pe e watu whaapea i le whaamatala ina o wingo upu. Mani mawhau whaunga e whaamanino ai wingo upu. Ia mamaenga la ia. O le whaavivi ma le whaafiti. Ina nei te iwa whaangai e tia se ai se whinangalo. A o le isi la maenga o ia e lote ai ele ma whaasoa ina atua i e whaiva o le whasa le vale e tono. Ia le fisota inga o le suia inga o upu ma le whaopopo ina mo te tusi a ave ese mata upu. Ia i lunga o leina o le tātou kalama. Ioi. O le whinangalo na whanua lea le au loto, io e matua whaamalia ina, le whaafanga anga lea tunu u le whaamalamla maina, ele minista otupe, lau te muia mar Polokalame le tauta iae. Ua tonu tangata, a ua malosi lava le tau whaaleanga, tala pepelo, vi ia le li, malo au unanga, so foi nam tu io, whaaftai, matango fil whinangalo na whanua. Vaenga na. O le ua umanatua mai o le whaano whaasoa ina atu. O isi ana upu na tautua i eia whionga ni minsta whaapulapula. Ai awalane ngalo vaenga na e lua. Le whaavivi ma le whaafitfiti. Awa o le matango fie la i o talia na mai. Le aise sele i malia e tai peo on saunua kero. Matua i malia ma maona. Malia lo na ngā lala. Maona ili.
Mātango fio ta penanga o tali al mista. Ai se whaukala. Sao e mara upuna o whapula. A mana tuane se isi walu. E whare make sense. Whapula ia o se me le o manino le lei. Se me le a tola na pupula mai kai pe o pupula na mori. Kai pe o ngā le lei lau pupula mara wai. Manino o mai mea uma. E whawhena ia whaonga ina mai le upo le whapula. Vai ngana. Ua ia le a mai ai le whavivi. Au a mai le whawhitwhiti. O inala tātou te whaitawina ngō fia i le tangata. O tau mana tuala se isi tangata e iei tu ai ngā tala noa na o le whavivi. E le o maua ai le tu ai ngā le o le whawhitwhiti. Hawhila e tulu whatis mai o e uso ia motu. Mano se whamunia tawa. Aio e. Ia. Alofa te la tu mo e luso. Whapula sa ia whamanino mai lona i loa o whamanuia le tua ia te ia e whasoa mai a wasa ia si la fia le ngase o fina ngalo le atunu. Ona o le tele o le tau whaasese ma le tala pelo. Mātango fie ma fia talinga longo ona e le ngalo i lona fofonga le whawhitai a lo tātua tua. Aio e. O le tangata e atoa lona lofa i le atua e fua i ana mea o lo fai, o lo tātua i lo uma. Ai whawhitai kiaro mo ne vang. Ai pio au tō whawhawhonga i teimi ma e sau noa ai ma tautala le tai o le tuangai. O whea o i tu ai ngā soifua na o le tangata Samoa e soifua i le tai o le tuangai. O le whawhitwhiti, po le whavivi. Taimi uma tātou te maua o le winga whavivi. E pia o hanga le Manufui leo le turi. E le arkuri ia ma koe vivi i onga mai. E le maua le to ina lea. E na te le mawaina le mea alofa le atua le foa i le tupulanga le iai lau te muia o la aulia le male toa ma nisi olo. Whaftai Evelina Walika. E moni le lei. O le winga le nā. Tō whawhanga whaila i lana latest le interview le malanga lava i media. E tala noa e le waalili. Ai te iawa a mai mea na tutupu ia tunu o ia o whaipaanga le la whaipaanga le whaipaanga ma tātou company waalili. Whaatau e le Samoa Airways ia no foa o le Afiafi i whapena fo e le waalili Solomona. Ai ke ia wongo fo ma whaamakala mai mea ngā kukupu ia kongu ia. Ia a oaina na autu ia le whaamatalanga mai o whaanapalawe na tutupu. Au tua ia te ia. O koe ngofai am whaamkala mai anga mea. Aisea. Le anga e la walunga i le winga na o whaabivi. Koe le rea kurima vi i anga vai. Eio. E whaafela i whatalo whaatu ia Amelia whaamoana. Ia e tenane fo le Fetalaiga ia ratami whatilua. Mālo soi fo muni auso. Mālo whaaftai le tua o le nai. Māta watu le soifua lau le lei. Ia, saloa e mai so whaiva tau mwhainga fwoi o se ia tau mawha a wā lea sao tina. Ia, amu ia oe. O le ae kaurama se kai mea rua le maalama ma le whionga le whatonu. Ia, e whaftai o le nai manuia whaftai le whatismai. Whili mea le lei tōni se noa. Whawhiloa e atu le ngā whaalolo wa pe fo isi tupe Roberts. Ioe. A pe o opuna.
e tele mano no ala tam faia o mai ngai upu pe lua pe kolu ka ko ki fa so ai fa pe ia i te meo tatu Polokalame ia te peila ona tal noa tu nai upu na o tele a swing ai nei aso le a o tatu fa longo ane ia o fa longo atu ia o le vai ane a ma le vai atu vai ane a lau fionga vai atu lau sunga le fa fiangainga ioi a upu ai pe ona fafatu mai nei to ina umamavai ia tatu ngangana o le fea lo i Malaysia lo e tali iai po se whala pitonga o lo e sa unua iai po se fono ia o le vā lama vā ane mātu o le vā lupe maua o le vā o le vā e lupe ia ai ono swinga o ngangana ma le ngangana tautala i nei ona po ia a o le whaiwāle nā lautou Polokalame na o le toi whaamanatu ia o vai le upura o le whaapulapula awa atono o lo ia ni stangata o lo ia pe langona na io e na te ilua lava ni mawa e o santa penanga o te pena ia alu rosa o ia fanga uma mai ia o ngai mangaku ngai whaapula ku a wale silfiel sau lo le upula na o tatou lo le tua inga soifua i tangata o le whaavivi ai a mai ai lalo te pe o le upuna sa noa pe whaalua whaakolu pe o whaafafo na mai e le tātou minsta tupe te lainga ia lau tim uia o ele se ma ai il tananga na maset le upuna o le whaapulpula tātou manino o mai le winga o le whaapulpula ele o iese mea atoa o nā o se āwha mea whai mai e pekelo a o le whaanga e tangata ta mai e whai ma whau e la tau te whaafiti inai se tā penanga o ta pena mo se wha moi Chung Chang ni whaafeilo e atu langang whaaloalo tāna whalama a lo se fo Manuia o le uto e lusu ma tol minute tāli tūlai valu o le tūlai valu e whatasi mai ai la tātou ua Masani o le Polokalame le sunga ia Lei'ataua ia whionga ia Manufui Nielsen Petersen ia pe a tāli tūlai valu ia e watu vore peselea ia e tau te whaafonga i eile ni vaenga o la tātou maftanga Fea ona o ava tu sitawi mo o etina be a uma fufau ilo walo fa'ua o ilo ailela tilifainga tamatinga iala na etaua samaiai Tele solo muli ina ia o la mai Be a fai ia setina Se a se simea o te mana o ia Be a fai ia setina Se a se mea na tele i auma Ua o mani Ona o lo fa amoe moe Be a fai o ia lotina amuria oe
Lei'ataua tina e maiolo tatou ainga Lo loto tele fina wile bao malesami ia so uma Lo alofa maia imacho Nasua malie ai lo la polonga Lo una ta ia ola ilesa olotonga Be afai ai setina Se a se sine o te mana o iai Be afai ai setina Se a se mea na te lei aumai Ua o Manuia Ona o ole O oe o lo ufa a moe moe Be a fai o iai lo tina A muia oe Tiny old tifa afena, I'm a fine Io ua soleanga, Ote maita wina pealo talo to atasi, Maolo mata. Misi tiny ua o faabai bai walangona lo ugala ai. It's a fusia uma efa amalo simai E afai ai setina Se a se me o te mana o iai E afai ai setina Se a se me anatele I amai Ua o Manuia Ona o oe O oe o lo ufa a moe moe Me a fai o iai lontina A muia oe Me a fai e iai setina Se a si me o te mana o iai Me a fai e iai setina Se a mea na te lei aumai Ua o Manuia Ona o oe O oe o lo ufa a moe moe Me a fai o iai lontina A muia oe Me a fai o iai lontina A muia oe Mama. O vivi inga ma whātunga ua whawhatu. Ia ona o le tāua o tina. A o tā pena pena ai mō le whamuna tuina fo i o loutou o sā. Ili ni tūsanga. Ia, o nai whātunga ana o lo o mōri atu. Tātou te tau whai mawhau mai ai. A wae mōni le leile. Whai tau le leina mōri o le pesele na umātu nei. Mō i mātou uma wale o toi aini o mātou tina le soi fuanga nei. Mātou te wha amu ia atu ia te utou o lo utou mafuta pēr mō utou tina. Ioi. Amu ia utou. Ina nei te ila wale ai sata mea lofa i le to'olua. Po le tina o lau whanau. O le utitala noa atu o le mātou I tūpā. Tamā. Le anga a tātou manatu I le ingoa o le aso whaidonga ina. Aso sā o tina. O le nganga whai mea lofa fo ina o le a pipi ia I le aso lea.
ia ina ni te ila o whapeane le tina o tamiti. So le sau me alfa. Ia e whaamari e le ia i si awa ma, i si au tōlua. Ia e mari e. E le oe o so tina. O oe o la wā ma wha ai poipo. Wana o le tā whanau e te tau o na amatua i sau me alofa. E alena. E oe. Ia a ina ne ite i fo i wa pisa se uru ngāri i whape. Le anga lai whai mai so ia so fo inga i o au nganga si whanga o kai a fau. E ngā o whanga wai whai ako me aro. Ue te ola le anga whape nā mai tau muri muri mai fo o i o urangona. Le anga o le o te tautala ma abatu whape nā urangona o le leina muri muri o le pese le amu i o pe a whai o i sokinga. O le ae te lua maa futa molutina. Awa, o le mea monia, ia, o lewa na maliusi o tina, o lewa na aluia le malanga e pe o na malanga umaia, le fōranga tangata soifua o le nina rolangi. Awa, iei fuita le teimi tātou te malanga ai tātou ia. Ia, o le malanga rana, o lewa nga malanga isi o kinga. O lona winga, e le aila sisi tina ai te whai iesa o mea rofa. Ioi, ia. Ai awala ni nofo ase se tamalo e fe me se foi ngala nga wore so kinga pe fa wa mari lo tina lo tua atina e le ai tato te ma fo pe i le na tulanga ai le fa pela o le a fai e o se me o le a mauti no la ma o le a le fai le ai tawa na i fo se tato langulango mo tato tina le anga e au le tawola e au le whangota o lo mana i fo le tātou o sa e wia inga a whaiwha a whaafar ka penganga. Ia au tūlanga ana tātou te anga iai. O resi wāhenga tātou te tau mawhai e toi au mai i o tātou langona i le teimire nei. Langa i peo o kau ngaro ngaro kua. Ai awane i omi o na ngalo ia i tātou. O la mātou whaiwalea. O la mātou tau mawhai e toi la langa mai lunga. Vaenga ia. Vaenga na a mataina mai e lava. Le Fetalaiga ma le Fetongia i whaasoi o tua o i o whina Ona o le toi awi loa e le ngiko inga le upu to i lalo. Ua malolo, ua whaia ina, ua mātanga. E leo stangata ina te ilo le winga o le upuna o le matanga. O lai manino ma mala le iai. Ai le mawhai o na ia talia ina i lona loto. O ia e la vea i le upuna i le temile nei. O lai i lona nganga ma lona loto ma lona mawhawhau. Ai pau ala na ngā luenga lai whai o le lafua ngā i stangata. A tato mawhawhau le ina fo i le unga o le whaamsinonga. Le nā loa i ai ma whaamao ni ai. Lo la soli o le tūla whono. I lo la le mi ngau. Lo la sopo i tū. Po lo la whaatau te i le pule o le whaamsinonga. Ua lo i ai le soli o le tūla whono. O le mi ngau ma le whaali o winga le mawhawhau. I le whaamsinonga. Contempt of court. Ia. A lea tātou te manino lele. Ua nā o le aloa ia o le whaasalanga. O le soli tūla whono. Ai le ai se whaasalanga. Ai se a. Ina ua whaatino le harmony of agreement. O le ale tau lena tau e fia mele.
ne whape mai fia mele o se harmony of agreement. O le mantua. Ai tātou liu ala tutu mai ila. E tu sa ole ua whaatino ai I le isi vaenga tā ua o le tānga nu. Tele ai la tau whatu a whaatasi mai. Ia ule mwhainga laulau I ngā kūsu o tu suafa. Tasi Smith, manu moana so alo, fofoa urungia, ia, deed of settlement, ia. Whaftai, Carol. Ioi. Ia manisia ule maua tu suafa, peri se sua, Marie Leota Alosio, talofa, malo la wale soi fo Manuia, ai mo I ari Carol. Whamatai te leo mua ina kuranga la. O isi foi tina. O le aso tina la tu te saua ina I bank accounts a mai tamama whana. Talo sia a o yeise tina e leo whaia ia vaenga. Sala ile account al tama. Ia o le whanau. Ia. Sefi pia ma wha putu pia. Le anga e o loo whaia e lo la tu soifua. Ia e au ngā mo o la tu onga. Ia whaaftai a Caroline ma Tasi Smith e tu self sosani mai. Frank ma lo lava soifua Manuia from Levi Sali Moa. O ia wika fiolai. Wane tau I nai Sali Moa. Ia e whaaftai nai Manuia. Cecilia fui maono, ma also I fu Manuia, ma pe foi feelinga ti Nico Burt, o le to lua na mo criminals, e le te tauna, ia, maro, whaaftai feelinga. Le apuna tongi pau, so I fu Manuia, I lau sunga le apuna. O se sanga psole. Ia. Whawhirai mwhatalo whatu ia edito vio. O lo mafuta mai au ki lani I New Zealand. Ia. Alo, whawhtai. E pise I o tūlanga ia. Alo I el solingo le tūlafono le eise whaasalanga eise a. Ia. Wa mai mea ia. Deed of settlement. O lona winga. Wa apalai I le nganu. Mea ora nganu. O tau wai. A wika fiore. Mea puna. O sua wharkui. Whaftai nai sei fu Manuia e brother. Ano whatu. O lo una langona tailo I sofi na ngalo. A wai pe o le vano nofu ane whetau siai. Whainga malo whatum karasi. Le iai le pule a le al kapineta, pali mia manan kapineta, o le whionga te Fetalaiga mar pali mene, wham sensili, plestene o wham sinonga, ia, sa whainga wham sino li imta mai tai o le, ia mare mamalu o le ofisa maa walunga o le wham sinonga, ia, e lana sunga le CEO po le pule hawa o le wham sinonga. Ioi. E le whetau sia ia le whea ia. Ai peo le ua maila. I lo ulana ngona. O tele I lope na whape I ona I oe le mo tai pale mia e. E whai le tūranga lea. Mana tua foi. E peo I nāna ngā kongia koe le puru mālosi ale na ngona ai ua. O peo wha fefe le koe inga le pane mia.
Ona tūlanga fo ile na tua ia e par e le fionga ile sa fa apito ia ia ko inga nei de aluanga i kai moringo ui anu tono office of amsino pea inale na amata maile e foi lana oli aile ma modina ele sa ile leo o fia mele famsinonga a tono po inana mafua maile tūlanga wa a mai do la ia tūlanga ia whadanga nu e kau fofo ala mea ile tu le vanga lea whawhilo in whaatala whaatu ia pulseu tau tai o le vao mālol se fo Manuia mai mo atu i sa limu i whanga Manuia le asau tina whawhatai pulseu o le nai Manuia tasil tātou sui mai tō mua ia male sui mai pule ono i sa la whai o le songa ea Frank mai le visa le moa pulseu ia mai le whaasaleanga e le Fai'oa o whanga e lona pitonu una sa limu. Malo so i Manuia, le vola satina. A mu ia o kou, ai o kering i laia, o le awha ala wi ai, le saukinga, wi ka fia a i se laia. Vai ane le whaafonga. Pa vera i vai whatalo whaati se usa ea paulo, no mafta mai au ki lani saute. Malo le so i Manuia paulo. Ia, ia, wa avele kari a mama waia le whatonga la sa o ita fiolai. Berry se sua talo whalawa, mā rol se Manuia, mā futa mai i Sydney, New South Wales. Ia. Aro te tolu minute on tau no mai leo le tātou woe pe o le Masani ai. Ai, tala no, i lo wala ngona na wau. A tono e leo mea fo i tau na whaonga i nai tū maanga mamalu o le tātou tunu. Pe o tā ua i le deed of agreement ua mau pe nina i uri. Ioi. Ia, a tono a pe o a fo ni finanga e ni vaenga sa popo i ai le finanga lo le fionga le sa whapito. Ai ana tu wifi. Manufa pe nei ai awa. Ma wosi na to mali o le atunu. Soa Felice. E whawhela in whatala whanti a tō Tucson Buffy sister. Se po sao e whaaleo a kulosu a whauso. Ia e whawhtai ne Manuia. E wha pe whai Pula Smith o momori mai lana whina ngalo. Nā lao na i oe. Ina ia tā hawhi e le tele o whaamsinonga. Ai toi au mai mai tua nei mau. Whaamsinonga o lo vevesi solo ai tangata. Ia. Po le alama ne tūlanga e ta oto ai le sao ma le tonu o ia manatu. Ai a tonu na whaasauina mai a ono ua whai le tūlanga le nā le deed of agreement. Ioi. Ua mau mawai mea sina le atunu. Mau. Ua matua mau. Leanga e le o iai la se ngā ua lofa o i nā i vaengana. A wai. O alawa nisi mea tu ngā o lo ma a whai nai le loto ma le manatu le nai timi. Ta wala na fo i le langona e alo i ai le deed of agreement le na whai. Le a fo i le deed of settlement na sa saini ai o la tu au. Ioi. Ai mau.
ele o se tangata e se langona fo i lea e sau i lalo. Whataltanuanga fo i lea e muta i nei ia a lato Polokalame ma na tu sitala. Ioi. E tala noa mai ane tangata wana o ia lava. E fo i e fau ama felesia i lisi tua inga i ala aude na mane toa. O wai pe o le ua tali fuai tau. I mata upu na fesilingia i le Fetalaiga ia tapuala i le Polokalame le TV e whakasa TV ma le Polokalame le sore pule. E pe o le interview la le na whai malanga media a mea uma e tali mai ai i le whinangalo tali fuai tau o sunga la audan male toa e tu sai whaafsili na fesilingia ai Fetalaiga ia tapuala. Se ia ho o ala le tūlanga le na tā uai ia le fau fo i o nisi o tangata e whao o le oti langa sunga rea. E na mafua iao na tu ane lunga e le Polokalame na ia le ata o lo mauai ia le sunga ia la au le nofo i au tafa o tuila epa. Ia o lo tūla i mai tua si o nauso ia polata i vao Rambo Asalemo. Smith. Ia. Whawhiki o ki le kangaka i langa kaukaranga. O loo whapea mai whawhira i a Triple M whamausili whapea fo i a Frank Coley. Sau o a inga si o a save tua tanga loa. E na o le lunch lava matamaiti maletina. Lunch lava o le a inga umaraso o tina la tau. Me siri lava o le malo se mai le tua. Ia malo. Whaftai. Ia. Li tala. Whape fo i inusia whatumiti o lo mafuta mai. Malo lava le soifua. Whape fo i manu moana so alo. Talo whalava. O le wote ale valo. Tali pea ia lo tātou wō mai New Zealand. Songa ia Lei'ataua. Ioe. Ia e pe o tūranga na e uia e nei pe o le harmony of o le harmony agreement ma le deed of settlement e tau ia sino na vala lai titi a le mātou atua ua whaonga i nā ia mea sina le atunu e ala i le māno nofo fitau sia i le lei ma ia ai ana se tangata e laua lunga mani tangata e iloa whaalolongia ma maua ai se loto whaamaulalo ma se ola fau. Manu uma, walewa na uma na pisa. Ioe. Ia. Malo kero, whaaftai. E pio tūlanga na a tātou tō manatu iai. Ore ua fia ua wha ave se uma ia tangi ana mafuai la ona saini i le deed of settlement. E pio o winga na o le manatu. Ia atono o iai fo i wai e pe o lea uti tā uai lana sū, lana lo sū nganga ave anga ia fie me i le tala lea e whapesa alutu la e po le office of Ansinonga. Ia pe o lea e kau wavala mai e hafo i leanga e whaitala ale matangi.
ia ina nei mauluma foi se wa kaula malama kanga kai ngai nga po e pi o le ai e sa wai i wai mo so oima tala fa pena e dai e moni anar e pero fu fa me angar ia ai o tangata nei wa mau pe ni nei uri o se fa alo o le kakau koe anga i se fa alo se isi sea o tangata mātutua nei e tau na mai fa te inga lelei anga i tupulanga fau fai ngā malo e fai mai au na langona ia e teina nea o ia na o ia lava la interview mai e ngei i vale muri au lope ia le ringa le pe kaukala mai lengi foa e au o pio ma o si e po ia le ngore fai ul kanka o me tali mea na o ia e fai mai ia tau mo fai ma tu se ma tu tala fai tua ngai ia o se tūlanga le e ilua ai lona au whakasinga mai o pa i o isi whai pule o leo vaenga wha upwhai. Tā ai whaafala mai i pa i o ni tupu ma, ni ta mali i ta pa au ma ainga tūla toa o lea tunu. E wha mā losia ai o na langona so o na whai ma le wha mā o runga. Ia ai a whai aku vai laila waria e ringi kala, ringi leo. Le anga o tangata o le awa tātou maua na tautala ia le tusi na ave le aki e pikupo. Nga e la ua lunga mao laola e leo tele pe i talinga ma whaafonga na tunu uma sa mātou whaalongo. Le sau noa ai le aki e pikupo le teimi o le sau ninga. Sa tusi iai. Pe ono tusi la fia. Ea, e le kakau eonga e malolo pa se kua ngalu. E ta pena ne se isi e fa mei nei se kasi e nei se isi ia pa io le atunu fa fonga mai mo mai ia o le ua to ai tonu mai on data wo ia pe on Masani ai ia Afiafi o sotofi te tasi i le tato Polokalame ia ai se mea fa fonga leo le a fa Fai'oa i le tātou malo e pe ona iai. Ia, fia mai am tan mai au, fa Fai'oa i whatalo whatuai, ia, i lau sunga Lei'ataua, e tusa ai fo i o lau mafuta mai i le tātou Polokalame, ia, i Lenei so tofi, ia pola sfale le fo i lau tau i tūlangi. Malo so i fo Manuia ma le langi e mama. Malor ngā lue so foinga ia matulepa. Pa fa le aku lo sunga nge Afiafi mar ke kaimio le asu ka ko Fai'oa iai. Ano. Ia, kupu mai. Konga la kungu fa Fai'oa ia kule. Ngang fifia ma ngang fa lalo ngai kula malor so fo mo ma langi ma. Ioi. Tātou te tau whailangona whatasi umale manatu. Pi ia ma fo ilo finangalo. Ia o le anga le leima le lofa o le atua. O le ua ma ua isa ma tilo atu. Ia o lo o tu mau pea lo so i fua lau le leima. Fa fo wina lo marosi. Ia e peo tau le lea. Ia ma lo au le lei. Ia o lo tu mau pea. Le anga o kama o le whare vai maunga o ka miki o pungia lava. Ia e wha pena lava. Ke lua au le fon kule pa masano la sea ngai ke lua fa ngai nga su fe nga ma kule pa ke lua kingo lai ki lava ma kalvo lava no soifua ma lo le ai fa le il soifua ma lo inga wa au ia o ka poro lava le fa le inga fa pe fiu tu se so o le ngai kelele i le moko le fionga ia kupa i le asia ia
E fiu fa ko me se me ai kala fu so le mamulu. Ia. Malo se fo mo e ale malulu. Sale le la ba ngi ka ya wa. Ko si ma ingi ma ka ma pe o ke ba ve mai le o ka mi ka usa wai. E wa ko foi fa fo ia mang ngi fia le pa o mu kia ai pe wa fa se e lunga ai se me sa ma ko ngi ka ya ko ko yo e le Masani fa pe ya pe o ka mi o le yungi o pe o ka mi lo pe o ka mi si ringa maruru ya yungi le wa ba ia ka ngi ya fa mo mo nga singa kasi o ke va ve mai le mo me. Ia. O le fo ua mātou whaarongoina le vela masangi le a mākou. Io. Whaisia asa o le lai le nei aso. Ia e maua se e mālu fo il sa vili. Ia peo nai tau fio lolo ai. Ia ai. Naro. Io. E ata penanga o la sautina. Ia e fia uia wow. Mo le inki ngau. O le kau su inki nga. Ia no mo ki nga la ki ia ko ai ora ave pa ka paole. Pa ka paole. Po nge la so ki nga. Io. Na whai ala tala nei. Ua. Whai ala tala nei fo i le au. Ia wa masalo wa lewa na maliu siu tina. Ia. Ia wa o ka ko ta karuai. Ia. Whapena fo i la i lo tina. Ia. A kongo e sa wai la lau sau nuanga. Ua ngau ki ngā la iki. Ia ai o le winga o le sa atono nat sila fia. Ia ai a kongo i e aso langona fo i wai. Tele mai roa e fia ngai ki ngā ngai kau ka penga i au mea lof. E kasi ia. O ia. Ia. Malo. Ia Ia. Ia wa me fa pengi. Ia e o ka me ki fa me alfa la ki ngā wai. E fa me alfa ka pe long ki ngā. Ia ai ngai ki ngā fo e po ngai ka mai kai fo i. E pa ave pa ngai ia ngai me ngai wai le ba eso karu se me i pa ki an ki ngā ma la ko ko rua ka so vera ko ngau ka ika Ia. So vidia ka tino sa mo kio. Wale lei. Ta amata mai i nai vaenga nai e tau mawhai a tili i ai o tātou tangata i loto i tūlangi Lei'ataua. Ai e pi e mātau atu. I tailon nei te wa ese lau mātau i. E pe kau fōringa ese ere tūleinga o kako siksengi inga. E pe me ngā i edisi vaenga la sto nai ese me ngā i edisi vaenga ngā e iei kai uro le o tūleinga le mea. Se a me saunuanga Lei'ataua le vaenga. Wa wai i whonkanga i ku uma i lua ma o whalonglongo lei ma ia mo mga ku fo i kaunga i se mamra ma fo i vaenga i lua. Vaenga la leo lo kai e fo i kawaanga ia anai. Ia ma la ko fo komiki. Ia ma la ko fo lo langolango inga. Ia o awai fo i whonkanga. Misalo wa lua ngei whonkanga le sifo i vaenga o awai. Le vaenga le ia le Pacific Leaders Forum ia o le whakapōhonga Pasifika ia ai la vaenga Samoa e kai whongoi la le whengo po le laroli ia kulai semi ia ma le susangi po ia kere ai o lako kai whongoi le vaenga le ia ai fo lama le whongo whakokua a whaiwhi au o le whaiwhi au whongo whakokua trust. Ia ai foi mar fongo fo kua Samoa wo le vanga e foi le fongo le salo o awai fongo ngai por kasiva balwongo se me fapenga o le barpa balwongo sa e fongo le salo fongo mo le ngai ngo sila o lo ila vanga e ko lo fakas ma o vanga foi la le lo o vai le so le nga fa il fongo ke le ile mo ko Samoa ia ngawai ia le fai pule foi la le atu yono leo lo ele pili leo lo avai ngai sai foi le kai green e munisi foi fai pule green sai fo kanga le sai ka ko high commissioner e fionga foi ia pasanga ia papenga foi le
ka ko le fionga konsula le fionga po ia Polsalue e pila o le malosi nga le ngo ai le pongkanga le ai o le skonga sa o mako pero e po mangisi fai fe au a vai mai lai fai aku ia sabali fo la le e koso ia kai pe sabali fo le fai lo ia sama ko foi sabali pa pe sama ko ko no protest but ele se protest la mele fai o le fai lo ma le malunga ia wango sabali mai lalo o kikiro po ele fai ia wango o la cosa o le fongo le al fongo ngal kai ia Pasifika ma le fofopokua ma le fongo fai fe au sa bang sa vale fo le sa vale le lo winga e aka ko le o le si fongo o me le si fongo ia ma lango mo ngai me lua a sa o mai ka winga la o banga le ia lo kai ia ka wanga ia apa nai sa o ki kilo po la kongo le winga ma la ku o le fai lo sa fai a ngo mai ka winga foi la sa e fai pule sa ele e fengo fe aso senga e fai pule ngai mangele ia ma se plongi ngo vai ai ia san pe lu pe kon fai pule ngo vai o ele se vali le ia kaula wo fo ko ma fo fa pe fo ringo mai o le lava e o kasi ia e u ia ese ia vai a le lava e ele lango wa e kasi lava le ngol ngai me o le be senga o le la fonga ngole kula fonga le fai kasi va lua o le onga o kunga le la ke vai e lango ke le i kuma ye lua ai la le banga le kau ave le kula angai sa o kau ma fa fu le mo sa lo ka ki kilo le ki apo la kongu le me wa sa ilo ma ko kau nga lu pa kasi ia banga ia malosi ai wa ma fa ma ngai fo le la wana le fa le banga o nga le ka ki kilo ko le fi ngau ngi pe la banga le ve senga o le kula fongo le kasi va lua ma kua fo kula fongo nga le fa pe e nga la por kasiva lua fa kasiva fa valu ya nga ai a le o ke kilo kula fongo anga po mo ko fa ka le la nga tu yono fa ko el parming ese pero que le akule le ka upo li so fo inga mal fa fonga fo Samoa o le unga le privy council le nga mai kasiva fa na kasiva valu lua ya you like e fa pe la ko nga so fo mai kasiva lua fa i le kasiva fa valu they are British subjects longo winga by right o la ko ya o kusa ka fa ngau ma avea o se kangaka o le whangangele o perkangia ia o usila sa ila lo perkangia longo winga la o le maka upu lea e faulinga mai e lua ngai ku mua whamaile le kula whongore ko whaikau enga po ao la kou e kua aku e luma aku kasi mai kasiva whaiva they are New Zealand citizens e sen maria foi le fokau kikilo fa le fokau kikilo le la vale le ruling le privy council o la ko kasiva no fa kasiva no valo the British subjects ala ko mar kasiva fa iba lunga they are New Zealand citizens le la ke va aku le pule fa nga by grant longo winga by right e sikseng e ka kasiva no fa kasiva fa valo ai by grant la ko amaka ko kasiva fa iba lunga maka le fa su val ko sanga o pule ngusila ia Samoa mai kasiva fulfa se yo ka ko kasi kasiva o lua o longo winga la e manga ia fo ila mele ke va ku le anga ia kawa anga mala ko fo ku awa afa mu inga longo winga al fa wa unga compensation for le fa wa winga o se awala me fa ye onga fonge onga maua se fa mu nga ila ko ia de ka o New Zealand citizens by grant longo winga le ka ku kilo vanga le me fo io o la ko fo fa kenga mo la ko la ma ve ka au ka kilo wala o le ka ke focus le submissions ma le senga kula fongo longo winga fo linga mai a fa pe fa mu inga le senga kula fongo le ka si fa lu
Longo winga la ko ngi overstay e mawhai o apply mole siksengi ngusi le pai grant. Longo winga pe on mele ku pukai ngai longo winga ilo ngusi la le kala fea ngai o le kalio le apply mole le kalia. Longo winga la mo la ko le ngusi la e kaunki file ngusi la mo kalia wala la ko siksengi ngusi la ilaro kula fongo le. Te iwa ya le saunuanga nei atau ni te ua. Mau tene lau folau ai. I ne vaenga e fia whaau fia tuai nei fi sidi. I lau forsanga tā ua ma le mātango fia lena. E pe o leo mātang watu e mātalua na ia. Ula fono lena e. Mai ai la tau i le lua wha anga i le wha malu. So o i la tau la na e la vei lalo o le tausinga Peritania i le temile na. Ai o le whaiva la nga i lunga. O le atonu la le maua lunga o le alu le na. E fia ni tausanga a mata mai le whaiva a nga i lunga. Se i whaamanino mai ane. Kabakul kula fongo mai 1949 onwards. Okay. Longo okele elo ko mai la pular kai mi fanga kai ak makau ye foi lenga ka ko kasi ba ngolua Ia. Longo winga e foringa mai e ngaka kasi ba ngolua. Ia o vaenga la e pe ona e tā ua ili ile piliota lea lua whaanga i le whavalu. Ia. O lea la e tū lei whaatasi ala ma le tāsanga lea i le Citizen New Zealand. A fo i ole au ku ole ese kula fongo lea. Kusa leo kako kakala o kikila wet kele nga wasa le ka kalngoi. Leo kako kalngoi nga me ku kupu pe apa sia kula fongo. Le kamingi e kau kako kufa kase ese kula fongo le au kikila nga foisi me langa o le lava o ko meki lava ia le ia kula fongo e faonga. Pe a ese kula fongo le. O nga mfailo le kako pisa me e ka ke pisa ngi. O langa ka ba kusa ka langa wakele e fa sala longa e ko fanga ke malanga fa liu masalo wo fo ke mu ka won se lo ia e ka amazing fam kalanga walanga le mangingo ama fa ngo fia la le mango le konga mai le angole o funga kula fo le ole British subjects 1924 i kasiva fa ia por eso mo work funga kasiva 5 am 1 lo winga la ko ia pai right longo winga o se mea e pakingo ia o ele pasinga se ia o kanga nga fa ngau mai entire se sengile ngusi le lalo o era pretty sharp ia maka pretty sharp po kanga la ko o funga wa perkangia e ko me kia ka ko funga ngusi o paula mele ko fa lo side e se ame wala kurkuli se ngusi la ale ave sa ola kanga nga faima makanga ka perkangia Fai kaka perkang, war kula fonga mai. They are British subjects. Ele fa pe mai they are New Zealand citizens. They are by British subjects. Longo winga wa kau onga kaka ngu fonga nge perkang ia kaka ia. Ia ngo ko betia le ile entalo yang usila foi la ko. Mela lo ke fi manga me vele iselo ia kaunga pa makalanga me para ko le winga le mele. O le British subjects are ka ke fi ngau New Zealand citizen. Sawa. Ia wai. A whaila o le vai taure nā rua whāwaru. E anga tonu la le tūlanga lewa. Ua e saunua i nei. O tangata tonu ana e te tau o narvea i laro siksengi perkangia. Mai ua anga waa foila. Mō le Citizen New Zealand. Ia. Wa a se kengi perkangia ia ora ngau usila foi. Ioi. Ai ma le winga e banga longo luo le kula fongo mai kasi iba fa iba lunga ku onwards they are New Zealand citizens o longo winga la fallinga mai o kangaka yang pa ngal kasi luo fa ba o ko mekia la ko mala ko fa ngau and descendants o ko mekinga entaro siksengi musila a ola ko ia
kasiva pai vai lunga winga pai grant o lo winga ngamea e ilo le kusi apalai i kanga ka nga va ma le kanga le nga va waka kau foi la pela fo linga mai la kau mai kau aku le kula ngai ma le la ko foi finga e manga mia la le free visa sa kanga kai le aku ma le mai o nge ka pia po le aku ma le mai kanga kangi a engi ni fo fanga fo yang usila mangi la ko kula fo lu manga i menge pe song ni sime o be ngai bul bul mai ai ka ua le free visas visa ka ia wa le ka ua New Zealand citizens ai o ka o New Zealand citizens ai le ngofo ma longo inga e ka kau o nga parai e mo welo sikseng ai le o komiki sa sikseng o le isi la vaenga whaamata la wa o le e moni o te langolangoina lo finangalo e te tau ao na matua e tala noa le lei i se lo ia e whaamata la ina ia are nā fo ia le polo fesa fo ile o ko inga ia le tamaita ile o Christina te le lopi te Masani ai ia ai e tā ua le tūlanga le nā ona whatino a le sila vaenga le fia mara tili ai le ngai moni le sau nuanga o ke le manga vai o le wha mara manga o le mene e wha pia mai e leo toi to tele ni se o to toi ma soi fua mai le pidi o karanga lua whaanga i le wha malu ia ona a mai role o le wha mataranga foi lea e wha pia i la taula na le kaimi ai le iali mai la le vaenga nga o le British subject le te sau noai nei ai e wha pia mai o le kua inga sikisengi le a New Zealand la veai o le Grand Citizen e na o lātou wala na tutupu mai le temi le anga vaai e le anga vaai a lātou whanau se mai se whinangaro fo i Lei'ataualetaua lea o la ko sa so fu mal kasiva lo fa kasiva fa valu la ko ma la ko fa ngau and descendants okay ia ale pai grant ele la ve la ko ele la ve descendants nga o ai a pa ke para nga o la ve le la ve fu ia la fa ngau o le grant e la vea ai ma whanau descendant ai pai grant el grant ele la ve fa ngau okay ia a la ko le nga fa ngau le British subjects ela ve la ko fa ngau la ko descendants o sa ora lea ia leanga ua talalasi ai a lau kom ka upu i le whaawinga ina o mea ia ai tā ua le vaenga lena e sa unoa ai i le sa ili zesi o tonu o se tasi o le tula fono e whaamatala sa o mai a vaenga i o le tula fono New Zealand tā po i mai la i le vaenga lea ua e peo na na maua e lau sa unoanga mua Lei'ataua e pe o lau mātau atu ma lau whaalongolongo atu i lo whinangalo e whaavaenga kuku ai al community a tātou na ina whaamata e alo ia e New Zealand le ese o le una inga o le mea ai o le ase va ai e New Zealand pe a watu mao popo e pe o le o upo le tātou te nu e le ia le to ese a nu poto whaamata o le ase si la fia ma se fina ngalo foi o lau sunga Lei'atau ele ba o le anga o par bukonga nge ye a po foi au wa e ka le sia ma la ko fo e penge ko ke le kongo o loku pa penga fo ila ye par bukonga ye panga e ka ua o la vai le vele manga o mia ele malo mo submissions po kalo sanga po se kusi ako al kanga kalava ia le ka pai fa malu si mo ku ia lua inga ia ka waku famkala ku se o kula fongo ia a ko fo mo so mangaku ile me ka nga pai po lo fo i la se me penga nga famkalanga o me ka u nga le fi ba ia le malo ele fi va ngi malo po
o a pe fia ia groups pe ka ke o fa kasi pe le ai apa pe o le e o lava groups ngai a la ko aunga o le oe a vi submissions ngai ia ma o kanga ka inga i lo fa submissions mai loa kala ngoa oral submissions o ka ua ngai kia ui la vai wala ala ngo fa yaku la ke vai aku o le o ye isi fai pule o le kapenge ka o le fainga ma lo palmengi i ku le kula ngai ia mare ku foi la le pe foi ngo le e manga nga o ia fai pule ngai encourage pe fa marusia ka ko inga ia ka ko ia fai ka submissions ia mo nga in ka pule masalo a invite for lisi va nga ia i fai pule la ngo vai le sko ngai e ma venga ku lisi ku a ke longa ole ku o ka fai ka ko inga ia vai mai ia isi pa ki ia e pa lo ke le ka o marusia ku ka ko submissions a mesha oral submissions ia man ko foi la ele nga ma ko le ngu sila ni e su foi nga mo ko foi ngai Amerika so se me lo ko foi Samoa e kanga le mai o la ko submissions le nga ba ku le ia le funga nge ia le email foi ma le wa kusi ma so ka inga ia sunga foi apple epa e fai lo mai e ka Polokalame inga ia ma fai e Hawaii perkania ko mo e Samoa fai submissions fai la mga mail oral submissions le fo fai mai le ia funga nge ia fai pule ia ngau mai e ma fai le fa kalwanga le lungo o le zoom pe fo ka kalwanga le fai kami ngai ia po le messenger po la wala e ma fai pa pe e fili lo oral submissions e fia kalwa ele le komi ia mai o se me kam o ko ia menga ma ko le mo ka mo pa ma ros ja le alo ngai ai o me le mga mia o vai aku la sau Samoa sau Australia sau Amerika ka foi moi maka ko e fai le mele ia maka dia foi la le fa pe se longa pa se longa pa ni punga ni maka ni organizations for groups e fai le mele que e kan pa fai o submission ia nga email mai la ia le sa ko kunga le email fo ko aku si sunga ko le pa fa nga ka ko Polokalame ni so kai ta fa pe po i kan ngoi kan ka pule anga vai o ngafi na makai o nga fai ia fa ala lo fo nga le ale komiki la le fa au ma po ko ma le Pacific Forum Leaders lengo vai wa fa abakanga ma fai ngapi la ko pa maru si fenga ka ka fai ra submission ma au ka fai la submission o ke longa nga ka o foi wa submission so le kule ia ngai ka o me nga ka o groups asi da ka o fai submissions inga ia mo ka ko submissions se Suasua pe fia a fai mo mai ma ko ngai ni submissions Suasua pe mo mai ngai submissions Suasua pe Suasua pe o ma ngai ke nga me o me nga le va el malo ele o fiero malo pe finka ko groups pe a le fiero malo po pe ko fia ka ka o lo ke ele ka pu le malanga ngoinga le pili le a tuyon ma ke ele ka pu le ke foi national ko pa pele ai e pe ka wanga ole o fonga o mele ele ka wa groups ngor pa ma ponga ka pe le ka le sia e ka wa le ka le sia ngor me pa ka sio ka ala me kongu yo ka malanga sao le langi malanga me kongu o me ka le pa le uma wa tu le ngore o fa moi ai le to ye se facile fa taula ile I va nga ia o le metaua o le ua e fa manino ile fa fonga anga le tunu o lo tu sili fo pe ai se tele fa pe ai le tasi ia e moni ai ile o ka ua makauria yang usila le o ko kaifia ma pe kasi pe kolu pe fia o le vaenga Petersen na taua o submissions ia pe ona tapena ma ia e fai maso fau o le la tunu ma la to fai finga malo ina ia o la to manino mai loai po fe tonu o ia tangata a le la o manginga ko ele ai o le foi la mana ia tu ai ma le ta ape i o lo tatu o tunu I vaenga ese o lalolangi ia wa nga foi la ia le o le ta fa soi tulanga ia
ia tono o le ua manino fo'i ma longo maua mai le natu whaafafonga. Ia paua nai vaenga. Ia tono o le la ua e mamoli ina mai ia vaenga ia le emaili e anga ia tu ia submissions fo ia a mātou inei. Ia paua si vaenga ia po o le fia mau o se le sona fo ile anga ia tu po ani me ta ua e ono tuuina i te tono o lanta oral submission le la se fai mai isi sau nuanga Lei'ataua. Nā ni nai iata whata ia e whamarosia i tūlanga. Mo le whakaikainga ia kusi lo swafa awal kusi au ti te uswanga lo address me whapenga kusi lo swafa. Ia whapela i le ia o whanga so foinga ia so foinga sua o ke langlang inga le pili a whanga le whaipule ia tuiono onga o le mafuanga o whakaikainga o le mafuanga o le vai aku ngai le kura pongo le kasiva valulua se wabese ai le whanga le ai akakau o whanga o ila kong soifua le kasiva lua wha kasiva val wabese la koe ka pa ila ko ma siksengi usila ia mabese foi le ai akakau e vei ma ko ngai nga wha ngau lalo mai e vei ma makakang usia e pua a wa wiki le foi melo ke whakua e ka ua le vai wa vai kurkusi mai fai fa Samoa so foinga fai fa Samoa fa palangi ai mo ka karaba ia e mamla ke le mele e fai anga kusi a ko lau i kulau pe lu kulau pe ko le kulau mo ko foi la a fa pe ka ua ke le a o ka upule e fai fai le nga ka lo service a fai e ke fia ka ukara ka upule lalo fa pe o e ke fia fai lo oral submission ye po o e ke fia sa ngol ka upule ba ke mi lo le komiki ia nga sa mi lo komiki e fai awala mo la ko ia inga ia fai o nga maua oi kalwa oi ia uko ke fe ma ko le fai fa Samoa alo fa Samoa alo fa palangi por ko nga fai nga ia o le me ka ua ia o sa vali ma ia malama le o se le komiki fo o nei Samoa ko ne ia fai pule Samoa ke ma pule ia so senge ma se plongi ma mangisi fai pule lai ko ia fai pule nga ma fai ngala ko fa ke le inga ia se finga ngalo fo yo ngisi lo fia Samoa Balo ka o fai ma ko le foi la si me ka o kele ile ngal mele o fai o groups nga fai le se kusi vore kasi ka sange ka ka lima fe lalo ile ka ulia ma me kusa kasi lima fe ka kasi submission nga ma ne tele le vanga de wa sau no ye ioi e ke le ko ka ko ru pela submission ko ru lo me foi le kasi de kusi a sange ka suwa fe la ia wa e ba kwal me nga kusa kasi submission mo atonu o le isi le vanga ta ua o le mara malama le meta ua ona nofo i loto tatu tangata awa e ia le tu ma le winga Masani le na o tatu tangata e aunga kai ko inga me whapea e fia ola ai le ilofa i le me ola e fia maua Manuia ai vale e sa ili ia awala e Manuia tūlanga la ia e pe ona mo mi ai la tatu tau fai alanga ma ku lei whakasi ia le vaanga le whawhatai wa a mata mea le tata nuanga nei aso i tūlanga le o le siteni al tatu atunu Leno matal no ne matula epa. Ai amata ia il tato Polokalame fo i le so. Ona o le fina ngalo le sa pare mia mo il tato tunu. E peila o le wo mata watu. Wai o le manatu o tula epa. O lo tapena mai fo i lana ia submission. Ai pe o le isi va ainga le mata watu i le fina ngalo tula epa. O se va ainga foi le tilo i le sila mai a New Zealand o aku whakasi o kako kangaka kālingia mai loa ai i New Zealand i teimi o mawai te le lopo wa e whafongai i le interview le na tūra epa ma
ma lātou fo'i tūstala e langolangina lātou vaenga e pe o tūranga na ia masawa ila ma le lisi o ngō suafa o le au ka alo e le ngata o tamali i mwhai la aunga o le tātou tunu o alo o le tunu o lo ingi usila ia e whapena fo'i ma tama whanau a Samoa i ringi kungu e pe o seri o Dwayne Johnson ia ma nisi fo'i o tamali o le tunu i le lakapi wha Amerika ia ai pe o lela o mau atu ele kaudia le kilo mai o sa vali aku se savali maria di aku e kaudia le vai mai o mafai kau mai o senga ku le ngoi i le kusile wa ai se to mai i se saunoanga foi alo sunga le atawa i ona tafa wa wai le nisim tau sa o whalongolongo e sanganga kuila epa por masinga le kenge o pa marusia ka makongi ngusila inga yo e pai ka upulea ai o leo a deri mai e nei ka makongi ngusila e kaunga nga ilang sanganga o Samoa inga yo mo Samoa fin submission se mai le ka upulea ia mai la ko fenga mai la ia le o lo ke whalongo e ka upa pe o ia sau o le fo ke whalongo ia ingisi o le parliament e fo ko inga ila ko e sa le le upulea fa pe o ka alongo vai o kai mai le solo le skonga isa sa ngo mai ai e ko ia tua David tua ma ga ia kele ai e si dia ku le sa ngo si dia ku le ka o Dwayne Johnson ma ka o ku i ka o ka ku ai ka fe ai sa pai mo ngela ko submissions pai mo ngela ko submissions wa over ma ga ia o ka o pula pese i o me ia ka o mai ai ka kai longa ka alon pe penge o se fa mangaku yang usila o le kaukua Samoa i ngai ngusila ma lako foi sao i kama a inga ngusila pe le lenga ma fua fai mea ia kau langa kuai le au whangaluenga o kama a inga ala i tax me fa penga ia o lako wai longa i ka longa o pese me fa penga ma ia kele ai sili aku kaua le fa maru sia fo la konga kangina ko submissions pe yang fa mai ka upu nga lo fa maru sia mai la ka ko fai pule ele ka foi se que leo se lenga kasia lenga lua lenga kolu lenga walaba ai ka wala le la ko le lua lenga la ko yo Rock Johnson ya la ko yo o vanga yo le la kapi Amerika o aku yo o vanga le el bang Samoa isi la ko ai ka le vai mai wa la ko submission me ka wa submission submission mo la konge ngai tinga ma ko ma ko o sa kusi o kusi vele ke fa lo ko e ke lango inga pili le fai pule le tu yon ia ma le awal ko e fi wa e fi o ko la nga le me sa se senga fa ke me motu man ko fo ka pasia ya you lai kasiva barurua nga pasia e privy council fai unga le a kopela vai mautu setembro il kausanga lava ngai kasi wa bese mele ko foi uma ka ko le citizenship by grant leo mal kai minge le fai la ai wa ngalo le va nga le fa ngaule le so fu mal kasi lo fa kasi fa va o mela nga le tino nga bese la kula pongo le fa mautu kasi fa lu a bese lo menga yo nga kana lo le ala bango ma le kelo me ye ka ke le ka ke manga ye a me se la overstay a me se la ko ye fi o mai ngai ngo fo mo fi ma ku ngai kinga ngai kama yo la ko fi o mai su ngal mai free visa su ngal a mo ngal fa ngal a mo fa ngal a pa lo sikse ale mo sa ngal ko sa mo ya fa pe ho ke le fi ngo fo ngai ala fa ngo fi na sa ma ya o mea ka karo ngo muri ai ka ko focus mo ile ve senga kula fongo le nga fa ye mautu kasiba ya setema sufa kasiba ya barulu o mea ka o ke a vese mea ya o lo yele fa mole Lei'ataualetaua se sosani mai le fesili le pe ona fesili mai Nick Paula o lo fa pe mai apa sia la le Citizenship o ai le unga tupulanga e la vea i le whainga lea
o le mea ngā fesili ia e uia inga whaale mangingo le mai ko whakasingo o Polokalame ma le whenangalo. Ia e pe o le whapea mai po ai la ngā kupulanga e la vea i le vaenga le fesili ngia New Zealand Mode Sixengi. Whamone mone ni a taua. A koe o mo kakangoa. O la kou wha ngā soifua mai le kasi iwa lua wha. Ia. Se pa ia yang wari la so mo kasi iwa wha iwa. O la kou mai o ko meki Sixengi, they are by right New Zealand citizens, ala the British subject. Ia, la kaungango ku se ke o whale mau na markamaro. La fungi, o la kou ngā, o la ngā kupulanga ngā. Ia. E mawala ko Sixengi, pe lima afe la so fua mengel ka, nisi, la o karangoa li aso en pale fonga kanga, inisi ama inisi ngu, kai ko kolu, kai ko sefulu, kai ko lima kanga la so fua pea. O la kou la ngā, ko meki le mo Sixengi pidoka lea. Mala ko whangau, by descendants. According to the Privy Council ruling nga yai. O la ko nga and their descendants. Longo wingo la ko, mae nga kupu mai la ko. A le baenga longo lua la nga kupulanga la le kakalongo ye New Zealand Citizens application by grant. Longo winga kau nga, o la ko Sixengi musila. Ai ka kau o nga apalai, e vela kom Sixengi. Mai la kasiva whaiva. Ia masara kau kasiva o lua walanga mai 1949 onwards. Sa fia suela para pio ka mai ai by 1949 onwards. Ia atono famariaina Nikle fesili mai. Ia e tāua le vaenga lea mai moni le leia ia lo finangalo. Ia i lātou ia pe ona saunoa ia i le tai o le tuangai. Ia e mane ia leo tu savadi te pe voila on savadi sia li le nao to le tai famuina David Tua. Ia ma faisanga submission. Ia pe voila o la wali ia fufusu le ka wa ngengi usida ngai kaimi. Ia le li le o o Joseph Parker. Ia talo sia o ina New Zealand i ngai kaimi. Ia ma tūlanga whapena awa le lei o le a tū lei atu le mata upore na o le a tau mwhai me sile le o mau mai le email address e tau mawhai atu any submission i nei awa a whapela o le a mawhai o na talepe le tūla whono le na pasia i le nofo inga mantun le awhi sila wadurua ia ona a nga i loa le i le isi step we soai ia ai amana ia lo tūlanga na ia lo na winga karo sia o le whaiva E mangu o mate no Samoa ngai kau. Ia ka ko lango kau punge wai. E kau fai ngai ai ke free visa o ko i Samoa. O ko mangu ia nga. O le kau nga o kau punge o le mai mo ko mai mo. E fa pera ko mai ko ngofo ngai wai. E kau ka ko ngofo ngai ai fa ngofo le mai ka o mai moliu o mai asfanga o mai asimai makua le si mea sa o vai sa o fai kau kui le Facebook. Ele ka kang fai ki o ko nginga le nga fai ele sabali le nga fai le sko ngai. Ele si mea nga mea. Ma kau lia pe fai nga sa ngoso e fo inga o le mai o ka kalau noa nge e lango inga le makau. O lau vai le kunga. O le koe wha maka kui angu sila. Le anga le kaiminga lako vai e Samoa. Le nga ele mau. Ioi. Aka kui kilo o le sabali nga o vai le asonga. Tapapea. O mea ngai ngā le ngā ka mangaku yang usila. Le anga lako vai o Samoa. Le ngā ka vai o lako vai o Samoa. Le fua ese merkaku Sixengi. Ma kau dia foi. Pasu man kau sanga vai usila i Samoa. Le anga ia. Pa mai nga kupu. O kino mea. E whengo waru kua koe. Mai mga mea. Ai pau mea ke wakua. Ngā whaako ese le lei al palmi ang usila i Henning Clark. Ia. Mo. Usanga len kia ngai po le luka usang kanuai. Lenga pulo weche sindal palmi a whenga ngusila. Ili a konga kai nei fonga. Ia. Mo. Ai whare mai sa runga nga. O ngā le waka umai. Wa admit po wa kalia ngusila. Le anga lako wa ingo Samoa. Le ngaka wa ingo Samoa. Ao. Wongo mo ma vesi Sixengi Samoa. Pela o lau ba ai mka upu le anga ba ai complain nei ka ngaka ma whai kio inga le. E ko inga le ngwhai banga le.
le o se wana le fa ma ko ngusila le fai mea leanga le ba ko so ni ma ko leanga ma ko yo nga nga mai e pe ka ngusila ba ka ko mai ba nga fo nga sia mangi ya mai kele yo me nga fa le ko ngul ba ngusila le ga fa ko ese palmi ko ru mo pulo le si palmi e ko nga fa le fonga o le fonga se me la mia tua. i Mo le oila tangata ian whapea o le fiafia ma le mali le toninga. yo kanga ka no Facebook ngo ba mai le si ba foi nge teve tua mo sa bali le fai o fer ko nga foi le mau Ia, e moni e lau sau noanga o mea ia e pi fōringa foi le oni me vai a wai o le whai ala o te solo mua e o ka koukangaka o ngā whai kio i mea ia e whai ai eila se manatu o tangata e whai tio whapea o le konginga le o le wha o ngā e le vanga wha upai ale fast ai o le toninga tonu ale o le wha o ngā le fast o le konginga ngā le mau teimi le o le mau so e leila so langona o te whai tio ina le toninga le o ko inga konginga la i kaunga wa e mai usila o wha o ngā se o ioi mo le au fai tiola ina kau au fai kio le me malama ai o se fa ilo ba venga ba malama ngusi le leanga la ko vai ngo ka ko it was bad administered by New Zealand ma ko le for ko ngale no mo mo fa ngale ese sa chi i kai miang fai mako sa vali me fa penga ai li penga le pas yo mo le pas la ko fa nga ele fa pena se ko nga se sa chi pos ko nga le pas mo o ko nga Samoa e le kako pa ngo ke le mele nga kupu ile mau o ko nga le mau vai va nga le siku mo fa nga ko mele pa pele ko nga pas ma ke e fu me pa pe e se me ke o ko nga Samoa wa fa mala ko e fa ko nga le ke fi va ko le chapipi o e fa ko nga le wala ko nga le o le mau mo o vai mai pe fa la fa ki o nga pa fa lo o fa nga le pas la sa o le strategy le pas fa nga ko nga le ka o ko ai mo fa lo ko me sa inga ka ko wala mau mai ki sa ngole o tinga winga le o ka ko sa ko sa ko nga o ko nga le chapipi sa ko nga ka ko nge ko le pas ye mo sa ko nga sa mo ako Manea o le tūlanga foi la ia tau ia ona le o te televista temi ai kusa pe kasi le kamka upo i kanangoinga le son ngai ai makwa i longo na tūle le mata upu le anga le se mata upu e na se vaenga o Samoa e ui ai na o e whapena ai o se awa noe te tala mo tātou tangata o levanga polonga i kula fonga New Zealand e nana whapea o le whainga pa anga ma le whainga wo o fia mama ya o le ai la ngona fai me whapiko New Zealand i o kako kangaka e le ngata o le whainga tau o whe malanga inga a o le whailonga lanu i tu tonua o le whaatasinga o tangata atu motu ma tangata papae ia i kongo o le nātu no o lo utunu no fuai ai e pe e whōringa mai pea i le tārosanga Lei'ataua a wai pe o le tiltilo atu o le matuato o tele o tangata o le tātu o tunu e fia langolanga o le kuranga lea ai pe ona o le leiloa pe whape i o ngā whaile submission e wina e whapea mai e whaingofia ma ai o tātou tangata se ilonga ua wa ai se ka iala fo i le muri ai o ngā whaatino lea ia pe a whai ai o le akam whai fo i pore ase awala ma te whaia matuila e pai i nei pe whaisinga draft letter fo i le kuilo ia ngā whaari akula e whi soan anga pe whape ngai ar kako aku pe a le iloa longa o ngā kapenga i se mea ia ngā whakuku ngā kālea ar mo ka ko kele o au fia sexengi ma au fia o New Zealand le na tulanga ma ga ia tele ia wa ai passport Samoa la e la passport Samoa la ke ngo America ele ko viso vi ta ngusir ngalo pungal ba le sa ai ma ga ia na la ko fa la ba ku se trap le ngai en fa nga ku pa ka se ro ku le o se mea fa ngo fie mo le ba nga le ia
au ka fai me po pe la na ko kaimi ia ma se a kanga kalava ia ka kalava ia lawa lo fai le me ia pa nga ia le se me kan ka le pa so pusi a la ba ko ka ia la wa msalo le wa makanga ngaru campaign mal pa la lo a committee ia ale PFL po le Pacific Leaders Forum ole pongo popokua trust a fai au ia male committee fo ale fongo popokua len ko fia la so le mai ke le ma ko fo kanga ngang ko fia ia e fionga fo ia to filau Ted Stanley fai mo kai fongo o fongo popokua ia o fia i ma Tafa o ma a fenga ia pela kusiei ia Lei'ataualetaua Harrington ole fongo lenga ko fia wa uma fai sa ngar konsula wa uma fa pa ia inga fai au ya penga filimoni tu mala ia ma amaka lo la ko ngalwenga o lo fa la ko ngalwenga ka ya ku ka upu nge ma wa menga ngarin ko fia la ko ma fa pa ia inga ngaso o siusu se ya mtafa ia o ia o kai le chapipi nge ngusila o ia ples kenga le chapipi supporters a ia fo se wo mai te o fa ke mtafa wa kikilo le ko kilo la ko ia nga o le fongo le ai mo se HRPP supporter sa wenga o ale ke sa ya bara ko la wo mo pa pa ia inga ia mkafa ele ko fo ila le HRPP anga nuelo ile le fongo fo ko le ya mo ngofo lo e veia ma sui mongi o le fas ma fa nga malo wa o ke ba ko le me o so ele o kama o ko o so ele o kama kapsul eso ia ko ke o so nga me a sa pa mai se o ke ka kongo le fas me o ma fa ele ja me mo le HRPP ya le la o ya ya le o le papa ki so inga ya e mka fa o la ve ma sui o le la ve ma sui o le fas ai o le HRPP so sa ko presken fo eu ala nga le la nga ngem ka fa il fingol ka ko fongo ko ma fingol ka pula ia mo fia la mo ko mo se wo le nga le loa la pa pa TV o fe so fai so se wo mai ka la ve fao e sa no le atua o le sa uma ka o nga uma pa pakiso o ka ula kala ka pa pakiu wala kala fo ia oi awa ko inga ye wo le nga onga kingo i vai la awal ko inga lai Samoa e ko sala po le pa ia o le vai e pa pakiso ai ko inga se le langa wo ui kamanga e pa al me mo ko inga wo ui o pa pakiu nga umaloanga sa ngo fo ile konsula ile la ko finga fo fa pa ia le fa ia pa no mala kala ia o le fionga ia ko filau Ted Stanley place kenge ma sabe Lei'ataualetaua sabe Harrington o e fa lunga o mka pa sa nga penga sabe o mo lo para lo menga fa ia mo fa la ia malo ai mka pa lo fa pia oi ele misi pa ko kala mo mka pa ka lo fai ia o le tūlanga Manuia ina nei te iwa li lifa ni langona o nisi whapea o le fast party le o tangata e langoina ia le fast le kūre ia na maka upura o ngā wha vai ai le e le o i lo langona e le te tau na whapena se langona o le mele kūrei e mō Samoa a koa e le mō se vaenga whai e le se mō se vaenga whai o mō Samoa a koa ia le te fa pa ki mo i le rei ai ngalang ka ko kala wala ngalengo ba i fon kanga yenga ngala ko si uso si am ka pa e la ku la ko nga o ia a pe kai place ke ngori chapipi ai pe fori ngo foi le pe me i ku le chapipi fa pe o me fa fast a Manguia me le ele ngal pas Manguia o ma mo ko ka pe pe ngal pro ke ki le fa ngai pro ke pas anga Manguia o ma ko mo ko i me le fa ngai ele se fa nga pa ki la ele se fa nga por ki me le fa o ka ko finga winga o se mea wa ese mka ko leo ko ka sanga ingal mka ku le tu yoni inga ko pa fo mon ka ku ka ko lima ya me se success mo la fa mo yang ele nga fa mo yang la ko ka si mo fa i ka si fa ba
ai mo foi mo fa mo ngai la ko ka ko uma lava aka chi ka ka mo ngam ka upu ka mo ngam ka upu pa pasia le pa ka ngolongo lua le o fonga ngor komiti le am salo po le kolu vai aso le ke fa longo le anga ye wa pa ngaka le ye submission sia la skolka si o me ile se fu le uli se fu le uli lo winga o ke minga pa ngaka ile skolka si fu le uli o le uli ya Afiafi le funga le 12 o'clock noon ia sunua le uli e fa ngaka ila ya submission sia e ona e saunua e le mana o mia ia le whaali atu umo o vaenga fo ia o le tala angol tangata po haia ia po lo tuatusi po fele tunu o lo e no fuai vaenga whapena e pa yang fa mai o Amerika a ngo lo kala o ko elo address po lo ke fong ia pa yang fa pe o su fuinga o Amerika le ke fa wai ya ma pele pa a mga mia la menga e pa ko fa so kai ia e le a whaina la po o kangaka na soifua ma whana wani tutuila Amerika Samoa ai e alangona whiarango lango ina maka upura Samoa kulei ia langa fa ya ko e ko e menga langa e funga e fa la loa fa lo kele ia lo submission ia ele manga ia la le fa lo kele ngai lo male ka kan me ke ngo foi ma lo ke fongi ma ia wa ele ka fia banga menga e pa lu mga fa banga nga ku personal details ai pa ka sa ngal swafa ma me ko pesa milika po ngi musila po peke ya wala nga e publish ia submissions nga rongo winga so si ja ki alba ye Manaya, o le foi la o maua tu male aso e whatapula aile nea foi ia submissions o mai e tam fai e au atu ia a tono la matua i marosi le tūlei atu i nei o tūlanga ia ina ia whatinga taringa pea ma i whaafonga mai a kakukangaka ia wa a whapena umi foi ia o le aia se leo foi le ki kaka ma whaafonga pe iai ia o le a whaangangalo e o kakukanga a whaalongo mai a so umai a vau a kuat whaasisilang ina te ia le o whininga ia le mawawhau o le whaapea mai sa lote sa lea o se tamai tai foi o tātou o loo a fion papa au Utah. E mawhai ona whai atu le submission si o tina ona o la e Samoa o ia sa whanau le tasiva whanua wha mole mole. O lona winga o le whinangalo o Salote o Sister Salia. Pe mawhai ona whai mai ia le submission si ona tina. Pengkara mo kare kulmenga ya abaya lonkinga se kusi fakanga nga ke pangai ya akongwanga ai o ke musa we fa kunga fakanga nga lungo o ka ko kalwanga ai fa yo sikinga o makua o le penkuskusi ya ai sa nga fakanga nga po se a fa lonkinga ya akongwa menga pe funsinga o la funsinga pon ka punga i kai fongo mai la ko lo pen ka pe menga ba sa ngai makua o le pai o kuskusi ia pe pai o sa wo ko nga ia ka pule o le sila vaenga ne ata wa fa mon mole ona ia me se ala o matutua ia se ilonga ave yo lanto walo ma fa nau e ia la ko email addresses ia ona ma fai le ona ona fatino le vaenga le se me voile po se pusa meli e ono la foto ia vaenga ia ia o ngai pusa meli le ngo ko ya kule o lo yele email pusa meli ia mal online po le penga ngai sa wa ko online ma ve o submissions lai ai paula mele la ka ko ngal se me fa fa ngo fie fo le mo la ko le fie fa submissions mai fa ia ma nge fo ngusila ka lo fo fa pe ngo ngi ngusila ko ke la ko fo mga mir so swangi le inga ia fa ngo kele ka ko submission e ka o submission
Kau kele submission ai si aku kau oral submission. Lo inga me foi le ke pia sa ngo. E pia sa ngo pili le. E Ya, pe o maka la sa ngo foi le fa pe la paisa la unga me fa penga e ke sa ngo sa al ka o nga ia o lo le fa kwa e mar mar mangi. O se mele anga le mele nga fa e mautu o la ese o le ese o se me pakingo ya kako. O nga o se kulanga sa yenga ya ngusira nga kai. me Mai me manua papenga. Lei'ataualetaua fa'amolemole me manua o lo'o iai pea nai e ta minute e tutoi. Ai pei o fesili mai anisi e pei la on tau fai mai tasi Smith e whapea mai o lona tamana soifua mai le afe iwa se lau tururua. Ai ua avea ma tangata nuu Citizen o Amerika. Ia, e pe o lo'u manatu i le vaenga le tau wha manino mai e tasi. Pe kaudia la se submission a lon tama. Ia pe la ona e saunua. E le tau wha matalaina o mana mea. Le tua tosi, o la so whanau, o wheke sikisengi ai. Pawana mea i ali mai. O le tangata Samoa. Se mai e sau wha maninonga o le vaenga e wha o popo e lautari, ma manu o e te Lei'ataualetaua mafta. O nga e sa o le lava o submission o oil Samoa oil Samoa e lo le e so kanga Samoa e lo siringia pe po i subsisting Amerika po subsisting Samoa po le mai maro menga pa le mga mia o le ko ke lo la ko e lango inga i le pili le nga e fu ye le marka ua ma le pasi al pi Ia, o le wha pe mai wha aia ia tasi. Pe whai atu pe la sana submission. Ia, e le tau fia pe on sa unole ia taua. E le o su ea mai e New Zealand. Po fe ke siksengi ai. O le mea ta ua lava. O le va ai mai. O le Samoa. E pe foi la on sa unole ia taua le teime umawai. Kusa whai a pe wha Samoa. Ia, ai le anga o e tasi a foi ke le lei ke le foi le ngana Pertania. Ia e la whainga. La lawaranga ngana e sa unia ai ma ta pena ai submission al toi ina. Ai le toi tau fisiringia pe so ina ia mea po fesik sengil ko inga. Whaftai. e o foi kanga ka le sengi musila ngai Ia, ele fai ko submissions ku sa io pe tengi ai fi langa no inga ka upu ma o e lo ko Samoa fai lo submission io moni le leia so se Samoa. E le so ina e New Zealand ia mea. Pe ke siksengi pe whera kongo ke siksengi ai, a whera kongo e ngofo ai, o le mea tāua, o le Samoa, o le vaenga tōnu ale nā, o loo mana o mia mai e New Zealand. Ia, ai, a mai e sau nanga muli, e te whaala e au, ia me whaaro te tele le tātua o tunu, ia i le tūle inga whaatasi o le vaenga, ia, ai ma manu, e le i o le aso e whaamutai, ia vaenga e pe ona tūle whaatasi e le tātou waa, ia awa, ia se nofo le lei foi o tātou tangata. Whai ngō fie ai, ia i le nā tunu o lo utou fion papa au. Ia le atau sau noia. fo inga ma le ko nga Samoa o le maka upu le o le maka upu ka ko vai kai o se maka upu ele kupu mua ma se maka upu sirin ka wo me o whainga malo ma ba mo whainga malo ma ba o whainga malo mo le lumangai e karongo ai kupulanga pape ia o so fo inga o lo great grandfather kupu me leo ka ko mongi ai o lo winga o se mea e kakau o ka ko wo e fai wai le ko kupu okay anga le pikia nge e tu yono le langa pili le nga ku kongo le o le pusa le ia e fa va wa me ka ke le o pulanga le o ka ko bonga muli lava le ka ke finga winga ele mea o se senga fai de se kaimi me la le ka sanga ngai e Samoa so se Samoa
fai fala submission fai fala oral submission eu ia ngo fo mau ngi sila mo 6 ngi sila fai fala submission onga ola o ke ma fau ya Samoa ke ma fau le overstayers o ke ma fau i ka kai fio mai e fio ka kalingi visa o ke ma fau ka kai e ke la ko visa pe apalai o ke ma fau ya Samoa i ka ko vale o sila Samoa pe o pe le alu sa vai le sa ngi sila pe o ba o sila Samoa pe le alu sa vai ma polo ko kuila a ba hula ma mangu sila i le vale o le va o polo mo kuila le va o polo sa vai ma le va o polo mo ngongo ma le va o polo ma mangu sila o ko ka sa mo nganga mo ka ko a o nga fai ka vai kai mingi mo le nga ku pulanga fa va la ko ke o a ola mai ku pulanga pa ka ya ka ko ye pela o se nga kala ku se fuinga ma pa fonga sa mo ma ka ku poka ma nete kalo sia ye pa sia ku pu ye pili nei por kula fonga il ka ko vai kai yo nga vero ka ko ke feo mo ka ko fia o fai se ka ko sa mo o ka ko sa kele le mo sa mo ele nga kai o kele ya me bol mele ele nga ka fa mi nga ai a ka ma ai nga sa mo ia mo malo faafetai ia la toi langa o le ua sa noa taualuga lau suga le iā tou e tusai o lenei aso ma ta Polokalame la ona o le fesilia sialii sia o tili lavea o le faapea mai o fea maua ai se form o le submission faamolemole o au lava ia ua leva ana siteni New Zealand ai fia langolango mo le manuia o isi o fia maua ne faamanuiaga ia po ia ini form so tapena pe pular kanga kai i langa lau pepa kusielanga submission o lo saungi ko miki e whaingi forms mo ila ko whaingi e whapainga pai. Ai, e mwhai whanga e kanga e kusi lima. E whainga e kanga type. E whainga e kanga whai lau ke whongi whoile le email lau ke whong. So se mea lau e whainga whai. E le ka pia lau kusi lima. Mai whai lau kusi lima pa whai whale se pepa ore whakau mo le stationery whoile le shop. Whai so kusi pia whainga lau kusi lau kenge yaso ia. O whainga kama tūni. Wa ko nga fa kusi ane a ka kume fa pe fa me le lo fa ya ia a tonu fa moriina fa fa mai tili o le tau ta pena ia le committee tu langa fa pena ia mo ila tau e fa fainga taona ia a le tu ia i lava ia le koe langa i fo langa o sia api fo ia sa ma sangenga e kusi ai i laso ia e fai i lava na iau fai upu se lua pe toru ia e fa ali e lo fina ngalo lango ia i le mau o lo tau mo mori nei ia mo le manuia o nei o tātou tangata ia e le ngata o lo tātou nei au ngā tupulanga ia ai mo le whaavavau se ia umara ngei la lolangi pe a fai ai alo ia mai New Zealand la tātou tangi ma le au ngani ia e talepe e se ala tu la fono le kelsiano ia na fai e nisi o la tu tai mo mai nei taimi le ia taua ia mai o mai ma tau lunga mai le tama ftanga ia na tātou mai mo mai ai so foi nga lau apia o ko ya so e umo sa foi eu kusi e a ma ke ko nga nga pa pro foi ka la pa ya o foi so kusi limo sa pepa ia ko se i nge pe foi nga marka karwa ia ele a ka o se rapa se nga se ka o alo ka pai lava ile fai ngo fai ma se ma ka o foi ka o pa so inga ia so somya inga kai mi foi sa wa ya mo ka o ia ma ka pai lava upgrade me o ka kalwa inga ma mangi me ko kalwa inga nisi inga ia pai nga mo so somi au ka ke ngai au ka ke au ka ke inga inga me ile se me asi se mo wai anga ka ko ka mo sa mo mar ka ko aku pele e pai on ka ko manguia pa kasi mo le ka o ai mo ngai kai so fo inga male ka ko litio le sunga kule pa mar ka ko ya pa mu le ko fo la ka mar sa pa ya e lo ko ma fo le va so ya ka ko fere fo la ia so fo inga mo kai ngai
ia Manuia fa fonga na kungu ia Manuia foi lo ngadwenga ma uranga ko ngi asu Ia, le titilanga whaftai Lei'ataualetaua tu sai foi o le whaavanoina o lo taimi Lenei aso ia mo le tātou o nanga Masani a walo tātou o tunu. Whaftai e tuai mo whinangalo foi. Tā ua le nema tā upu e wia ina tasi le tāma tā upu o talanoina Lenei aso. Ia au te langona ua sili no tā ua atu nei lo nisi vaenga au ngā sāsā tele ina tā whaalu el tā taimi. Ia pe ta Lenei aso ia o tūlanga mātanga o fie leua mai ona tā whaasoa i ai. Ia mō le sila fie le tātou o tunuu o le tā ua ma le au ngā o le ni wha moe moe o lo tapena. Ia talo si le tua pure Tele milona alofa ia lo so i fua Manuia moli ma wha awawa tuai pea. Ia ele nganta o le wha i unga o le ni vai aso. Ia ulia le asa e wha pitoa mo nai o tātou tina. Ia e te nane fo le nā vai aso fau o mua ia mo na fe au mga luenga e te nane fo o vaenga uma o lo o ngā lue ma au na iai a lau sunga Lei'ataua. Le ua e sa unua ia e lo toi mamau fo ini aso ta te whailoa ia i moni. Ia tātou tau pureo la ia ma tala soifua le anga le leo le tātou tapa au siri le langi. Ia tātou toi lau rof sila wha ia isi tai au mua ilo nā lofa. A o le nei aso ia tu le epa ma sui voina a lo lofa te le atu. Soifua mai Manuia. klopa Ia tono le tūlanga le nā ua maua mai lau tō whaafonga tō sai o le whaasoa fo ma la tātou o e pe o na Masani ai. Ia ai o le a tātou le peselea ia se i sui e foi lau tō whaafonga mai o reo sulfitu minuta te ai nei le tūla iwa se mai whaafonga le kako peselea.
Ia matango fie na ia si ufafonga e pe ona langina ia mo ngā lofa fo i po vi inga mo le aso sao na itina e pe ona tā pena o ma iai le lalolangi o le ngata lava i o tātou tangata Samoa. Ia man tō whai o le asane o tina so se lanu so se ngangana. Ia i le lalolangi atoa. O lo o nātou ta pena iai. Ia, ai mana tua i le loto o le temi whai le nei o ngā so longa o le whono tele a le e whakasai tau awhia i lona lau mua i Malua. Whai la ua tala ia ua malanga fo ia usu ngā whono mai lo mātou atu no nei o Amerika. Ia i matanga ruenga fo o Amerika o lo o pipi pea ma whai pūlenga tu pea i pule anga mai le whakasai Samoa. Le la ua maua re tala ia ua a matao na whai maranga nisi o usu ngā whono a wale wha moi moe le kalesia i lana whono tele i le ne tausanga lua whelua se whono mare wha i oe. Ia, e le o se tāpenanga mā fo le wha moi tele a le kalesia o lana whono tanga e tasi lama i le tausanga e pe ona tā uai o le whono tele ona e a fia mai ai mata ngā luenga ese ia mai atu nu o lo o iai ia le kalesia le whakasā pila ona autova atu fo iai ia ma sui o le whakasā ia o lo o i nei le nei atu nu Amerika o e pe ia ona Masani ai tausanga te tasi o le tausanga lena te atu nei pe o leo te tau mana tunatu i ai pe moni o ulangona pe e fōringa mai o le teimi alea sa usu ia i fwoi mo le whono a le AOG, Assembly of God, i Samoa, i le vaitau leo me. Ioi, o le vaitau wane o le tau mawhanwhana, o le sama. E uia ina e le aini ni tau fo i e whaerunga ina o le tātou tunu e tasi lama ona o le tātou le tunu fo lea o lona tau bevela ma le tau mawhanawhana i aso o le tau sanga. Ia pe o tele mai loa pe ai se ao na fua i whaepea la tu Polokalame e panu uma i lo ngā tono le tau sanga i o le tau mawhanawhana le nā i le ni atunu i o tau malulu i New Zealand ma. Ia e peila e amata e whakasai la tu whontanga e lana whonu tele i a me i tau sanga te tasi ia ona so ai lea ma le konfenisi ale me to tisi i le se vai tau o iulai i oe e pe ia o whasolonga i o whono e tate manatua e taita ia ona so ai lea ma le konfesi ana katoriko i se taimi o kuso e pe la o tūranga ia ai ona o le fo'i wa iei ma whono tanga te tele whapea a le Assembly of God. Ia e pe o le tau mana tua atu a le o le tau sangan te anei o na tua atu. Le sa taimi whaatasi a ma le whono tele le malua. Ia o e le ngata la o le nei vai tau. O le a tumu i fo'i lu tātua tunu. Taimi o whono tanga e kalesia. Ia ma wha solo atu lava. Se tema o le te wila i o ke topa o le lotua tamuiti. Ia ma le usu ngā whono le whono tele a malo o tau pule ngā Peritania. Le e tani malo ai lu tātou tunu. Ai mo mata upu ala ia e pe o nā alu aina mātaimi a toa ma sunga whai a Lei'ataua. Ioi o e pe e ese ulangona sa
ina ua a mata le matara noanga i le sau noa mai o le sunga ia Lei'ataua. E whaia ia whana putonga le community a tātou. Ia, o wapea, o le mea piko i silinga nga malosi ma tāua. A le pi e tā ere mga vai a le pa i o le tātou tunu i vaenga ia. E pea wha e ona ia o nā langona. O mai fatasi. Kūre i whakasi. A le la ua manino. Ia e moni ai. O tātou wā ia langona. E le anga e pi pi i anga i vaenga o le tāanga nu. Tūlanga lea. Pe foi la ona o si ia mai se tasi o moanga ngan o aranga upo o le tātou tunu. E le leile to ese anu poto poto. O le winga o le nāmea. O le mai whakasi. O mai poko poko whakasi. Tu lei whatasi le. Se ngā luenga se mata upo o loo. Ia, o le alana wha amana mana maina mai e Lei'ataua loo le mana malama ma loo po ngisa i le tūlanga le. E le e monia o anga Masani a le tātou atunu ma le whatinonga o me whapea. Ai leo fia wha ai mai New Zealand. E le popore New Zealand pe kofia ia group se wako. E le pore New Zealand vanga ia. O le mea tāua lava. A submission. Pe tu se tusia, pe aro, pe e purar kankai. O le mea pe sila nanu tāua. Ia. O lea la ua manino tātou Samoa i le tūlanga lea. O le isi fo i la lea vaenga pito sili au na tāua. O te o fola mai se Samoa. O lo o afio ma papa au i New Zealand. I'm missing sanga submission i le mela. Ioe. O te o fola ma. Pa wal tūlanga e whaare o manino lele. Po le ale tapula o le tausanga. E wha tapula ai. Lalo. Ai le tu ia le alu runga. Ia atonu o se mea pito siri fo ona wha ua e New Zealand i la lātou. Fo i sila ma le mā ua i ai. Pea vakung submission an tamaiti aunga. I le age lea malu tausanga anga i runga. Tawana whapea o i ka fiola e. Le loko kasi o le ngia kungu. Ma le maua lunga o lo lātou manatu o lo i ai tūlei mai na mea. Le uo i anu aru koko. Pi whapena se langona. Aua lane i tū ia foi la wape. E le ai e le o whea la lai ai o kukamiki. Aua o langona nao tātou Samoa. Pi e whasasata miti mea. Ia mara upuaranga o whea la lai ai o kou. I le mga ia mai o kou kewe. Ia, ngā laure o isi me foi. Ai ese le tā ua i le anga nu o le, ane mea o le pālangi o le tua inga lea, le age lea. E whai ala utala. Whai ala utala. O le taimi o mātou Fai'oa i e. E au whawhiawhia alo tātou atunu, e promote la tātou atunu un. E atunu o ese o le lalolangi. A wale whaalaulo ino Samoa i le makete o turisi. Nā alua lulawa. Ai ua ina tupu no mātou langona. Ona o le vaenga e pe ona mafuai, o le mātou ai lao saapi. Ioi. O le kangaka fui sa siampini o le tauwanga ai lao i Samoa i le nāwai tau. Na ule tā ua arona suafa. O tā pena la mātou malanga la mātou o. Mauke a maka i Australia. Tamsanga na promotion na nātou sanga. Le aia masina vaenga e whaali ali a mai i se whaala malawi o tupu i le mako kamai lao rea. Oi. Pako a mako i loa
le tūlanga mako le fia o mai ingo o mako o i Australia ka penga mako first show ai ali mai lo mau ke o a le pokor ka ngaka nganga e makua i ngau lele ale 5 tau matau le mawhaina vili le naifi ia o le ale mena tupu ia o le mawhaina koe waku mako kua paua o mako le ka ai drums ma ki kala backing on the show o le komwhain whaking o le ia au na isi tamana o le au siva ia ele ai la wala ko ale wo ifu fai me pepelo se ka fa malia le audience o ma tau tele ta fo le fa konseti a o ini tupe ele ave le vala au i company travel agents ma isi tu le Laolagi ma ia nga fai ele o le promotion ia lai parking ai Palalangi fa pe o maka ukia le si vafi Samoa ale mena nan tupu o le mako kama ai lao sa jampingi le kauvanga ai lao Samoa na ave le ai mo so mako loe ngau le 5 ai no wo i Australia fa ai lo mai o le promotion la o le malanga la na soai ma tau tele i toi a vea se tangata matua pe o le fa umi ne o le tala ave lor ka me ki piko sili o ngala kiki a o le ai lao i matautia a ke minga o lai 8 pe ia 9 i ngai marisi le a ngat fele la io te mina o lai titia pe a whawhawhanga mai nisi o lau popori sia mato ai ngai nai matautu ia di sia ringai ngo ia sakayo popori au lai kiki ia sakayo matua ofo o unguto Paralangi ma i le lai ki o ngi o inana matou loai le amana ia tangata nu o isi lanu ese o se kamai kiki lai kiki ai whainga tā matua i le taltonuina e mawhai e se kamai kiki whapea nga siva i Afiafi e pe o amai ala le vahanga le nā ona o le lanua o tātou ma le taltonunga o tātou Samoa e pi whātua na e se ale le mea ua umanga kofi e ka miki o whāngaua a tātou atunu e pe a upuna o umanga kofi ma ka whaioi ma a o nei la atunu e le mkoe makaukia ia ona o le tūrei ngā la le o le tātou siksengi le sa e New Zealand awani tu ia na tātou mātutua vangi fo e mawhangau ina ia matua i wha mausa lima kilo maingi sorry kua i series ala tunu ule le tapenanga o la tu wha moila o i tamiti whanawiti wha koe fo pi o ia uporanga gana oi o isi la manga e pe o le nā tangia mamau atu i comments fo ia pa i o le atunu una whaitawina e pe ia o loo iai langona fo i o tangata langolango ai o loo tau sa ili o loo whaatalitali e leo sa ili a o le whaatalitali mai po rarkai me o koe le supungi i ngoko tu lau le whaafonganga langa o le sila vaenga o le nātura o tātou Samoa si ilonga e whaamaiti si ilonga e whaaku i runga si ilonga e whawhanga o whaailoa lea o uri walo mai ma whai mai se whina ngalo ma se manatu i le mere kau kure iaku whai mai le whaamatarang i tō tele fia lango ai le ilope o whe mawaini fō a whai o ise tangata Samoa o i New Zealand o lo iai le langona lea se le o kou loe whai wharapukonga iai fesili tai fesili tai a whai o lalo i Wodenkonge po lalo i Rotorua
ia po o Palmerston North, fea lava o New Zealand, Christchurch, Dunedin, whaungal telefoni, e-maili, whaidwheseli, e ua whakalkalkingi ma se longa ya, ma whamarulua te whai ae, le, o tengia ina lo tō pa ia malo tō mamalu. E langa pe o mana tua winga i o tātou tangata. E whaatūtunga tāi me whapea. Ai le o se sa ili ngā manuia mo se vāinga o tangata o le atunu. O le svoi vāinga le pe tawari ari mai. E pe kau mumusu ia tangata e lango ina le fast party pe a vai atu. E le o me o lela kau la mua mai ia sui lango le HRPP. Ia pe vai atu foi sui le HRPP. O le to tele mai o ile vāinga e lango ina le whaatutu e le tu Samoa o tas. So ia le amai o ngako inga langona whapena. E le o se mau o tū lei whapati. E le o se mau o kū lei whape HRPP only. E le o se mau nā o le whaatutu e le tu Samoa o tas. Maranga whainga maro lalu o teita ia whainga. Lue ai. E mō tangata anu o Samoa atoa uma. E ao fiai tu tonu vaenga whaupwhaila ia. HRPP, o e langolanguina, the fast party. Ia, pe ao iei manisi, vaenga whaupwhai o soifua mai ingi I kangaka. Ia e. E whawheiloa in whatano whātu I le uso ia whonuti, ia potsong fo ia tūrisi Samoa. Maro soifua Manuia brother. Ia, vi ia le tua nai maulunga leo ino le masina. Ia maua mai fo leo manoa, tātou mafutai I leo unanga le siufonga le tai o fōmanan, Polokalame le Afiafi le Fai'oa I Lenei Afiafi. Whaafitai le nganui, whaafitai le tauatai, whaafitai fo le finau. Ia, a wāle tātou tū reinga. Ia, o le tali nātu o le e fo I. Ia, o le koe inga whaapariparea le kai ka ia maile lai kū. Ia, maona so. E whaafitai, le whaatasi mai. Ia lenga te reo le whaafeiloa ia tu, I le tō whine ia Papaloloa Mary Collins. Ua vai se au ngā fo I Papaloloa, o tātou le wheiloa. E whaafitai o le mātau atu. Ia, o lo o Manuia o le tō whine. Alo Tele atu mo stoina sua. Ia, e tēnane fo I o e le mawhine, whaafitai. Ia, o vaenga na, vaenga na e pe o na, o le ua maua winga whaatutunga tā. Ia, o lo whaapea mai ana maunga, tūla epa, ia. Ele manao le whaaitu au, a ia tītou tutu whaatasi, ungai le pili o le sitseni. Ia pe le ia lo whaaleo I nātu whaapea o le tua ngangangana lea. Whaaftei tele ana, e tu sai o le vaenga lea, moni le lei. E mo o mia leo mai whaatasi uma o Samoa. O ngā whea lava o le Laolagi, whea lea tunu o iai, ai alolofa mai le pili lea e tau talepe, le tau whaatū. Ai talepe le tū la whano lea o lewa o na whaamawina I whaamaumaunga New Zealand mai le awhi Visalau walulua. I le taimi o pāle mia ia I le tan kanangai ngo ia maltūne e po ia. Io e o le whaiwa sauni ia le ni au unanga I te pena atu ia submission se pe ona iai ia ai ona o lo ofisiringia mai I meri ia atono o le maua atu se fuafuanga ia po o le aso atai au ina ia tofu maua uma po ai la fo I le Samoa o lo afium papa au I America nei o le ua maua le whaamitalanga
o le ua māua le whaamtalanga i li amana ia pe suaina. Po o fie te Citizen ai, o fie le atunu e te Citizen ai ma e Afio ma e au mauai. E le o le mea tāua o le whaitawina o lo fina ngalo e ala i lau submission. Ia po o lo fina ngalo whaalia tustosia. Ia e meli atu. Pe i meli atu. O le vaenga le na. O le si vaenga tāua e pe on sau noa e Lei'ataua. O le vaenga fo le tasile tusia e ko a 5 pe ko fia se lau le la saini ai. E le te tau na uia le nā tūlanga le anga e whaitawina e tasi al submission. E le o whaitawina e monia e tā ua fo ia le māua le lei o le tangata na ia na whai al submission ma saini ai lo na suafa. Ia ai tā ua le tele o submissions na lo signatures e saini atu submission e tasi. E sila na vaenga i te ua ia se fuanga nisi o tātou tangata. Ia ai muri ane le whaangaina, ia ona whaapea foila. Ia ele mātou tele whaanongo ai se whaasilanga, ia o lea la ua a vea la le ngutu o soe foina, malona leo. Ia e whaanau iloa atua i le vaenga. A to tasi aoi. Whai ana arau submission. Lau tālo sanga tustusia. E alo ia mai ai. E New Zealand nai lo le tasi o le submission. Ia ai fia se furu a whele na asengi ai. Ia ona mau ato ale o le. Ai oisi na vaenga. E pi e whaatutunga tā isi. Ia ona o le whapea. E leo mai loa po. Pe yengi form pea. Le awa umana sauno atu le sunga ia Lei'ataua. Awa fo le whaakarikari mai se i. Iangi, o leo toi mamawa so tolu tasi o me. Ta umai le taimi e close ai ma ta puni ai. O le se fulu mane tasi 5 ipa. O lona winga. Ia. O le se fulu rua le ta puni ai le so tolu suma tasi o me. E leo toi mamao. O le taimi e mame. Ia. Ai mō le tālo sanga le nā mō tātou sa mō i Amerika nei. A whai ai te whaafonga mai i leo oio se tō tino sa mō i se sifo. E pi o na iei ngotar wai. Ia a oio se Citizen o stangata nuu o na e soifua ni Amerika Samoa. Ea o la whailu finangalo. Tātou wao Samoa. Tātou ngāru lue whantasi. Tātou o pongi le whamoe. Wai leo so e mai po oio se Amerika Samoa, po oio se Apurima, po oio se Fea. E tasi ale taunga o tātou o Samoa. Ia, pe a whai e te whāle tawala i lo finangalo ma liu walo ane te alofa i le tālo sanga ma le meo lo fina wina e o uso a tumotu o le atunu. Ia, tālo sanga ina i le loto wha maulalo. Fo mai lau Suasua tātou ngā lulu e tūlei whatasi le maenga. Ioi. Ia. O le taimi a ma lona taanga. O le tai ma lona taanga e peo ia fo ia ngā upo le tunu. O le winga o le bea. O le mea. E fuafua le tai ai le taipe ma le te sua. Ioi. E ia o ngā sami a pele tai e te watu e fiu e au tiro se ia. E se vangana ua sua mai kia lako e ua moea umai ia tū o loo iai. E pe o le winga le na. O le tai malona tā ua leo mai whatasi. O kaiminge ua ia i kākau. E le toi maua i nisi tupulanga. Ioi, o le tai malona taanga. E toi fiwa e toi putiane ma toi mawhawhau nisi a manua. A misia i tātou le teimi le ua sua mai le tai e tauna a vero i whawha mea io. Ia.
E tu sa vai a po se Samoa o au mauma a fio I Australia. Po Amerika nei. Ana maunga o Tara Flea Market o Swap Meet tomorrow 10 a.m. for Aucklanders in New Zealand. Ia. A tonu o se isi lea no fuanga o loo wha mau popo iai le wha moe moe a ana se wha iloa mai a. O loo wha pia mai a ia ta tele maramlama atu I vaenga e anga I ele fina ngalo Ioana lei ta timu e loa I loa lock ia e filo ia upu parangi ma upu Samoa ai whaftai ta tele maramlama o lea lamba ia a tonu o bolo silafia ana o so e fuaina lo ingoa a tonu na te va ne mai silsila nei lungol ta on tattoo screen ia o tuila epa o le fa tonu le ni o nanga ia o nga lue fa IT mai le ni Afiafi ia molo silafia o le vaanga ana malanga fa alo ia ai on nai tu ane lunga ana ia le address mo I la tau o lo a fiumpa pa au I le foi tu o kilani ia le nofuanga le tua tosi o nofuanga ia o le a toi wha mau popo iai a fuafuanga foi mo wha moi moi ia a tono o le a mawai foi ni ta iala ia mo le wha tino ina o le tusi ina o submissions ia o whale a o ngā mea uma ki tau ona iai mo le fesili ia a o iai mani fomu speak le fomu e ave whaatumu ia matoi mamori a iai le nā taimi ioe ia ai mo I tātou o loo ese atunu o loo iai ia e whai lo finalo tātou ngā ruru e whatasi ia tūle ia vaenga awai a sa wai laki ai makaku e le paware me o le anga I lo New Zealand e wha mao popo ma wha kingo le mea a wā o le nāe e pi e māta lua ia o I lātou mai le lua sifuru ma le whae tau le wha sifuru ma le walu ia o le pi e wha upu mai wha pia o le British subject ai mō le wha iwa onwards ia ele mai lopo ngā whela po le hale maua lunga o le alu ai karo sia ai o anga I lunga I le tau wha iu ingo le awhiwe se lau ai oi po le awhiwe se lau 5 walu 5 iwa se kau le ongo se furu pea e wai pule ai a kamanga ai na o sina manatu whata tai fo le tau wha I latu ai oi Code at Sports o sole e se fu ia suafa Pray for Samoa matamata atu I Oakley Northern California ai alari Code at Sports e telefia awai mai le mata upore tau au ai manongi o le lolo awani Manuia o tātou tangata I New Zealand ia maso Samoa lama ia vaenga na manatua o le taimia ma le tai e le whaatali I aisis e le whaatali mo se isi sua maya ia o ta a fo o ngā sami o a me ka ai ia Tele ia pe o na maua na ngā upu o le tai malona ta anga e le o nisila me te ta ai o meo ia ai ua mafua o na o si ima au mai I e tau wha manino ala ta upu o le taimi Lenei o le taimi o I tātou e o pongi wha akase so Samoa ia vaenga ia ai salo o se taimi o le a
manino ai nisi tūlanga, ia e pei o lisi vaenga tā ua le, e ui aina maua atu a mui foi ma whaari ai le loko le mangongi le leongisi. O nei whaapea o le tōninga, o tate le whaitaua i se whaitionga po le alawa se vaenga na pose lungo le Facebook po ngā whea. Tate le whaitaua i la mo ta maua. Ai pe o na whaari mai. Wa iai nisi o whaari foi lo lātou te i le whaongaina e se tasi whi o savali. Savali le nana, savali e si toe ina le nā ua pōla na sila. Ia se toe ina ia ma se li o mai foi le suafa. To le tai, David Tua. Ia pe o savali le nā sa matawina, sa o lātou whaongaina le tōninga le nā o le. Ia pe ua tau bright light titi mai le lanu moana. A o le lanu a ia, o le tōninga ia, o le tōninga o le mau. E le se tōninga se pāti, e ui na o le ua whaongaina, e le vaenga whauwhai, e le whātua, e le atua sa mo ua tasi. Ai pe o le tōninga le na apa ia i e tau whātusa ai, ia lo lātou tau mawhai mai. E pe ona tau mawhai mai le mau i ona po o New Zealand. Ina ia te e atu i pūlenga Samoa a New Zealand, ia ma na pūlenga whakoloni. E pe ila ona whaongaina i le whātutua i le atua sa mo ua tasi, le tōninga le a le mau. Ona wa mawaa le pule a kui le epa i le whainga malo Samoa. Ona so ona whaia i le ola na pule. Wa pule ma le Samoa. O le langona tonu ale na, ma le aunga o le wha moe moe. Ia e pe ona tau ma whai mai ei le wāinga wha upai e le wha tua le tua o watasi. Whawhitai ana, tōronga taua, le suafa sto ina lea. Ia moni le lei. Ia pe la o le tilo atu ei. E wia e no ua manino le lei mai la lantou lanu moana. A wā o le lanu a ia le tōninga ale mau, le fo ilana piki e le whātuatua le atua sa mo watasi, o le ia fo ilea navy blue, pa au lanu moana pa auli. Ia, ai, e whawhetai o le ana a tangia mai a o le tōninga le a le mau. A wā o le lanu moana pa auli, ma le muatasi pai pai. E le mumu, e pai pai. Ioi. Ia. Ai pi la ua, a vea foi ma vaenga e te e foi fina ngalo i o nisi a. Ta lofa zui voina va mole pe maua se email, se ave ina i tapo sa, o loo ngā lulua i nei Roma, mo a mātou mission, please. Ta lofa saitu. O leo le a tau mawhai atu le whaatonu. Ia, watula ia vaenga ia. Mo tūranga ia. Ai whaaftai seito o le nae. Ia, e ngā o kapo sa pe ai malolo o e pe sau whakasi o komu kapo sa. Ia, ai whaaftai pe to fia lavani nai tangata sa mo i nā whaatasi ma outou a leo i le Vatikana au nisi i tū o Roma. Ia, e a whaelo whina ngā ta tele whaatonu lau sunga. Ia, e tā la i atu. Ia, e wha moe moe o seo tātou tu. No. O Tasi Smith, o no whapea mai, o ie no foi California, o ie foi o le Citizenship Amerika, o
langona lana fia fesoasoani. Ina ia pasi ia le pili mo tātou tangata. So o loo ia mana o mia ia se vaenga tonu e lafo i ailana submission. Mo i tātou uma, o lela tau mawhai atu ila e pai. Le nā, o le emaili le nā e New Zealand, e lafo i ai ia auto-submission. E pe o natu i nā tu a wai na tālu sanga mai ar sunga ia saito mareko. Ia ale fo i nai mana o mia mai e tasi. E nā ua iai o le e alu umai i small cases o le GA po le ngā at parliament.gov.nz. Ia, o le email address na i New Zealand e la fo iai a lautou ngā pātia fo i ma lautou fisosani e tu sai o le wha moe moe. Au a paau John une basi o le lanu saoa o dark purple o le lanu sao le ngā o le mau sai ai le ie o le tamā o lo tamā. Ok, dark purple. Mana ia pe e whaatauina la se ie lau Fetalaiga au a pau. Ia ona puea ne leo sa wata. Ia langa o le ai whaapea mātou ia o le ia foi leo le navy blue lanu moana pa auli. Ia a lea lau ilo atu o le dark purple. Ia o le a foi le tu ainga materials ia na wailunga ia le email address in New Zealand. Ia anga ia ilo submission. Ia e pe ona pe a whai uotou mahuane Caroline ma tasi. Ia o isi nā tūlanga. Isi nā vaenga e talatala noa atu ai pēr. Ia. O le wanga ia le tala noa la tu il sitseni ai le te whaapeta i tele i taitele tātou teimi. Ia ai si mai whaafonga le tātou pese Lenei. Ia ona whai atu leo se isi fuafuanga mo le tātou Polokalame.
Tasi na minuto te ai nene se fulu. Ia, e whamaruru atu Samoa. Ua whapena atu li whaingo le tātou Polokalame o na saean manandu ele i taitai le tātou taimi. Ia pete iane, ia, o le foto a tau apa atu le tilo i le wati. Ia ua o mai le tātou taimi tātou te tau mai ai. Ai o te le tuua lana na fua whasara launga. Ane siu whonga le tae whau e lei titi le ngang whaftai mori o tupea. Ia, ona e, o le whaimamawina o loutou taimi, ma ofo mai loutou taimi, tātou te mafuta i la unanga siu whonga le tae whau. O vaenga uma sa talanoina, ia le uma tua i li lifa le alo le tātou Polokalame, ia i le tūle ina o le maua Samoa. O lo tau whaapopula atu i te tai o le whainga Manoa New Zealand. Ia wase Manuia mo tātou tangata e anga i le whaingo fiaina o whainga malanga mai Samoa anga i tātou ai New Zealand. Ia po le amana ia foi o tātou tangata e vea mata tangata anu o Samoa mai tausanga ua whaatula maina. Ia ai ele manatu ia pe a finangalo whare atua e au lia se isi taimi ia po le lava yaso ia o na ngai leo le tala noa a ngai inisi o mta o tu fofoina ia so ai o le tā penanga mo le wha moe o tina i le nei aso sa mo i lantou ia o wha manianga si ufonga o le tai fau tala e ala atu i lona te tai fionga te wha tonu ia le sunga la o ia tu la epa whaftai li o sua ia ma lo nei tangata o sua foina whatasi ai ma au ngāru lue a le siu whonga le tai whau e o foina atuai o lo whaanga mori atu whamanianga ia mo tina umalama o le sa whainga le siu whonga o le tai whau ia le ngata i lea ia o tina umalama o le kalesia a le siu whonga o le tai whau a fua mai e tina whanenganga, e wharetua o le whawhengainga, e wharetua ia mane Samuelu Afutiti, ia ma le lasi o le mawhtanga tina o le kanesia le siu whonga o le tai whau, ia Manuia Tele la sao tina mo utou umalama, ia e le ngante lea, ia o tina umalama o loo i lunga pea o le siu whonga le tai whau mana Polokalame le aso ma le aso, wa bea lava o tau matausala o le malai ia o le au nanga siu whonga o le tai whau e whaamanuia atuai i loutou o sa ia Manuia Tele la sao tina umo Samoa ia anga le leila atua mori ta ia tu loutou soifua e au lia ai loutou o sa tomu i ni whaamanuianga e le ngata o whaamanuianga i la le tino i malia ai le manao a whaamanuianga whaneanganga ia e ola ai lo soifua wharenga. Ia alo whaanga a whaamanianga mai le siu whonga le tai whau marana pukunanga a Lenei pō ia alo whangia le tua. Mai alo na Manuia e leo ai pia i tātou lana au ngelu e tōla wapi whatasi ma loutou pa ia mai mātou whoi i le tō whawha ma o mātou moe while mua i nipo. Tūra epa msue whoina au tō o ona sa tō tuina loutou pa ia ma loutou ma. Soifua, mai a mea. O e ole sulu, o e ole la mepa. Tina ea, o e ole sulu, o e ole la mepa. Uta
Goodbye, my Feleni, ole a o te a. Folau le basa, le ali pulei meleke, me ingalo mai Samoa, siuta ele. Ai mana tua mai pea, leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Fonga, fonga, my Samoa, sei atu, o ang fatu sai, ei ole susana, e so Samoa,